Аламай күн сыламынан үмүк күн үтү болохтуну күндүү сахам дьоно бүгүн 619 күнэ Россиятааҕы лиссиэйис күнэ. Онтон хас буоларын курдук хас сарсыарда ыйытыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилээн саҕалаан ытыахпыт. Ньургуяна Ботуева. Уонна Никита Аяннитов. Үтүө сайҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэ хампаанньатыгар Сарсыардааҥы сэргэхтик уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Икки чаас устата биһигинниин үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөҕүҥ. WhatsApp нүөмэрбит буоларын курдук үлэтин эмиэ саҕалыыр 894 279 22 62 нүөмэргэ. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһигиттэн тымныы кырыы кыһыммытыттан кэлэн эрэр, онон халымнык таҥна сылдьыҥ, доруобуйаҕытын бэйэтин харыстаныҥ. Билигин биһиги Сахабыт сирин күн-дьыл туругун истиэххэйиҥ. Бүгүн алтынньы 19 күнэ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иитиннэринэн хасыарда 6 чааска киин улуустарга 7 градус тымныы, күнүс 5-6 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4-8, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 5-6, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-7, күнүһүн 5 уонна 7 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-11, күнүһүн 5 уонна 9, арҕаа улуустарга 4, 8, күнүһүн 0, 4 градус тымныы, Халыма Нигир улуустарыгар 9 сүрбэ, күнүһүн 6-13 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 11-16, күнүһүн 11-13, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-19, күнүһүн 5 уонна 10 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метргэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн үс уонна биэс кыраадыска тиийэ тымныйыаҕа, кыралаан хаардыаҕа, онон дьэ бүгүн күҥҥэ суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өттүн биһигиҥи бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтиилэр күүтэллэр. Онон биһигини тэрбииргэ буолуҥ. Билигин республика сонуннара киириэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Тыһыынча тиэргэн диэн программаны салҕыырга социальнай объектэри өрөмүөннүүргэ диэн Уһук Илин уокурук регионнарыгар уопсайа хүрбэ 9 миллиардтан тахса үбү тыырыахтара. Бу иннинэ уокурук регионнарыгар тыһыынча буолбакка тыһыынча 200-тэн тахса тэлгэһэни тупсардылар. Нэһилиэнньэ бу программаны сэргээн салгыы кэлэр сылга сүүстэн тахса дьиэ таһынааҕы оҕо былаһааккатын сквердэри тупсарыахтара. Анал байыаннай дьайыыга сылдьан буулдьаҕа таптаран, бааһыран инбэлиит буолбут дьоҥҥо биир бырыһыаннаах ипотеканы биэрэр туһунан этиини уонна анал операция кыттыылаахтарын чөлүгэр түһэриини Федерация Сэбиэтигэр ырыталлар. Доруобуйата айгыраабыт байыаһы чөлүгэр түһэрэргэ медицина көмөтө, психолог, юрист сүбэтэ быыстала суох буолуохтааҕын, итиэннэ арыаллыыр үлэһит баар буолуохтааҕын, наадалаах эминэн-томунан, протеһынан булгуччу хааччыйыахтаахтар диэн этэллэр. Бу тэрээһин кэннэ байыаһы көннөрү олоххо төннөрөр үлэнэн хааччыйар сорук туруохтааҕын Федерация Сэбиэтин сенатордара бэлиэтииллэр. Чурапчы улууһун уонна нэһилиэгин салалтата олохтоох нэһилиэнньэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыаска кини чугас дьонугар араас хайысхалаах көмөнү күннэтэ оҥорор. Дьиэ-уот төлөбүрүттэн саҕалаан автобус төлөбүрүгэр, киинэҕэ, уопсай баанньыкка сылдьарга чэпчэтиини көрөр. Уонча ыалы гааска холботорго, 13 ыал дьиэтин өрөмүөннүүргэ көмөлөстүлэр. Маны таһынан республикатааҕы Илии сылааһа акцияҕа кыттыһан киэҥ далааһыннаах үлэ салҕанар. Сотору кэминэн Чурапчы улууһун дьаһалтата анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарын көрсө айанныаҕа. Уопсай бүгүн күннээххэ 15 миллион солкуобай курдук ороскуоту бу биһи ыччаттарбыт кыайыыны чугаһаталларыгар, кыайыыны оҥороллоругар көмөлөһө диэбит. Антидрон буоллун, тепловизор буоллун, уолаттарбытын кытта күнү быһа манна бэйэбитигэр каналлаахпыт, чат каналлаахпыт, онон кинилэр сибээскэ таҕыстахтарына, олоро матасыгыл атлаһан биэриигэ, массыына ылан биэриитигэр ити хайысхаларга бүгүн барытыгар көмөлөһө олоробут. Онон Билигин делегация тэринэн бу алтынньы хүббэ чыһылатыгар айанныахтаахтар. Россияҕа дьыл кэмин баттаһа турар дьаҥ, грипп итиэннэ коронавирус тэҥинэн кэлиэ диэн сылыктыыллар. Бу туһунан Великай Новгородка ыытыллар «Новый сезон. Старые проблемы» диэн научнай-практическай конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Бу үс араас-араас дьаҥ сибикитэ маарыннаһар буолан чопчу диагноһы туруорарга уустук буолуо. Онон сэрэтэр, быһыыны биэрэр үлэ күүһүрүөхтээҕин этэллэр. Төһө да корона дьаҥа урукку курдук кутталлаах буолбатаҕын иһин, дөбөҥнүк тарҕанарын конференция кыттыылаахтара бэлиэтииллэр. 2023-24 үөрэх дьылын бастакы чиэппэрэ түмүктэнэрэ аҕыйах күн хаалла. Төрөппүт оскуоланы кытта бииргэ сүбэлэһэн үлэлээтэҕинэ, оҕо үөрэҕэр сайдарыгар даҕаны төһүү күүс буолар. Бүлүү улууһун оскуолаларыгар буоларын курдук хас чиэппэр аайы төрөппүт мунньаҕын тэрийэллэр. Ону ааһан улуус үрдүнэн эмиэ төрөппүт мунньаҕын сылга иккитэ, күһүн уонна саас былаан быһыытынан ыыталлар. Бу күннэргэ буолбут уопсай мунньахха элбэх төрөппүт кэлэн кытынна, итиэннэ куйаар ситимин нөҥүө холбонон эмиэ араас ыйытыыларын биэрдилэр. Бу бүгүҥҥү мунньахха кыттыыны ылаллар оскуола төрөппүттэрин, улуус оскуолатын төрөппүттэрэ, чолаан төрөппүт комитеттара. Уонна бүгүн мунньах түмүгүнэн биһиги саҥа родительскай совет хастаабын талыахтаахпыт. Бүгүҥҥү көрүллэр вопростар диэн оҕо иитии, үөрэтии тула буолар. Былырыыҥҥы үөрэх дьылын түмүктэрин көрүөхпүт уонна бу быйылгы үөрэх дьыла туох саҥа сыалы соругу туруорар диэн. Биһиги оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ үлэбит тааралаах буолу төрөппүтү дьиэ кэргэн кытта ситимнээхтик үлэлиир буоллахпытына. Саҥа үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Хасырдаттан үлэ, үөрэх таһаарылаах, ситиһиилээх эрэ буоларгар биһиги баҕарабыт. Түгүндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү күҥҥүт кэрэннэр кэрэһэлээтин, үтүөнү эрэ түстээттин, ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Оннуттан билигин биһиги сулустарбыт тугу билгилиилэрин истиэххэйин күн доҕоттор. Хой бэлиэлээхтэр мэлдьи үөрэ-көтө сылдьарыҥ тулаҕын киэргэтэр, атын дьон сабыдылыгар киирбэккэ, бэйэҥ дьыалаҕынан дьарыктан. Оҕус бэлиэлээхтэр арыый да уустук күн буолуоҕа, доҕотторуҥ, дьиэлээхтэриҥ өйүөхтэрэ, соччо билбэт киһигин кытта кэпсэтииттэн туттун, өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Игирэлэргэ сулустар бу күнү доҕотторгун кытта атаар диэн сүбэлииллэр. Докумуон үлэтин уонна дьылабай кэпсэтиилэри атын күҥҥэ көһөр, төһө кыалларынан бу күнү сынньалаҥнык атаара сатаа. Араак бэлиэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэр истиҥ сыһыаны олохтоо, чугас дьоҥҥор болҕомто уураргын умнума. Саҥа саҕалааһыннар ситиһиилээхтэр. Хахай бэлиэлээхтэр быһаарыныылаах буолуоххун наада. Атын дьону истимэ, олус элбэх иһитиннэрии эйигин буккуйуоҕа. Эппиэтинэстээх дьыалаттан толлума. Кыыс бэлиэлээхтэр билсиһии, көрсүһүү, сибээс тугу да улаханы быһаарыа суоҕа. Былааҥҥын ыһа-тоҕо кэпсээмэ, ол оннугар доруобуйаҕын көрүн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр улахан дьыаланы түмүктээҥҥин дуоһуйуоҥ, эн суолгар күөх эрэ уоттыгар, онтон туораабакка ол суолгун тутус. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир-хамныыр дьоҥҥуттан үрдүктүк туттума, инникилээх билсиһии күүтэр. Охчут бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, айар дьоҕурдаах буоллаххына туора дьон санаатыттан тутулуктаныма, соччо билбэт киһигэр итэҕэйимэ. Чубуку бэлиэлээхтэр тус олоххор сыһыаннаах дьыалалар, көрсүһүүлэр үгүс үөрүүнү аҕалыахтара. Үлэҕэр болҕомтолоох буол, хопко-сипкэ киирэн биэримэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сарсыардаттан ньиэрбинэйдээмэ, холку буол, ситиһии түргэнник кэлбэтин өйдөө, тапталлааххын кытта аһаҕас буол. Балыктар дьалабай кэпсэтиини көтөхпөтүҥ ордук, кыра аайыттан долгуйума, ыһыллан хаалыма. Бэйэҕин үрдүктүк туттума диэн сулустар сүбэлииллэр. Үчүгэй майгыҥ, көтөр кынатыҥ. Өссө төгүл үтүө сэргэх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp-ка хаар бөҕөтө түспүт дииллэр, түһэ турар хаарбыт, онон дьэ барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт диэн аха илдьиттэрин эҕэрдэлэрин Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлүттэн суруйар. Сөп эһиги бу курдук оттон дойдугутугар, дьиэҕитигэр, тэлгэһэҕитигэр халлаан туруга хайдаҕый? Биһиэхэ тэҥҥэ суруйаарыҥ. Онотон эппиппит курдук хаама даҕаны сылдьар дьон, массыыналаах, тимир көллөөх даҕаны дьон бэт диэн болҕомтолоохтук бу сарсыарда аа-дьуо сэрэхтээхтик айанныыргытыгар ыҥырар этибит. Оттон суолга уоссанан харахтаах буолуохха наада. Онон күндү көрөөччүлэрбит, хаама да сылдьар буолуоҥ, массыынанан да сылдьар буолуоҥ, эһиги оттон бэрт болҕомтолоохтук свиданьанан диэн этэбит. Уонна оттон тэттик сонуннарбытыгар киирэр буоллахха, алтынньы 11 уонна 12 күннэригэр Кытай Чэнчжоу диэн куоратыгар доҕордоһуу бэстибээлэ буолан ааста. Бу бэстибээлгэ Россия командата саха хапсаҕайын уонна мас тардыһыытын, тувин омуктар тустууларын уонна гимнастиканы көрдөрдүлэр. Биһиги көрүннэрбитин хапсаҕайы Константин Власов уонна Егор Захаров көрдөрдүлэр, мас тардыһыытын Семен Онуфриев уонна Айсен Семенов бу былыргы отурдар таҥастарын кэтэн көрдөрөннөр, хапсаҕайдаһан тустууга уонна мас тардыһыытыгар араас халбархай албастары көрдөрдүлэр диэн бу биһиэхэ кэпсииллэр. Туһуна салгыы. Сөп, тэттик сонуннарбытын ити курдук саҕалыыбыт. Билигин бу аҕыйах хонуктааҕы алтынньы 15 күнүгэр ийэлэр күннэригэр уонна бүтүн Арассыыйатааҕы аҕалар күннэригэр Дьокуускай куоракка Сахабыт сиригэр 6 уол оҕо уонна 6 кыыс оҕо күн сирин көрбүтүн үөрүүлээхтик бэлиэтээтилэр. Онотон анаан-минээн бу курдук бэлиэ күҥҥэ кырачаан дьон кэлэллэрэ олус үөрүүлээх. Онон дьэ ийэлэргэ, иһирэх ийэлэргэ кытаанах чэгиэн туругу, доруобуйаны баҕарабыт уонна кырачааннар этэҥҥэ улааталларыгар. Салгыы барар буоллахха, Хаҥалас улууһун киин куоратыгар, Покровскай куоракка сүрдээх үчүгэй бульвар тутулунна. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт, Хаҥалас улууһун киин куората Покровскай куоратыгар сүрдээх үчүгэй бульвар тутуллан, оттон бу Покровскай куорат олохтоохторун хүргэтин, хүргэлэрин көтөхтө диэххэ наада. Онон дьэ сыллата бу курдук дьон-сэргэ сынньанарыгар, оҕолор оонньуулларыгар бэртээхэй бу маннык былаһааккалар айыллаллара, тутуллаллара олус диэн кэрэхсэбиллээх, онуттан наадалаах буолар буоллаҕа дии. Хубу курдук эмиэ бырайыагынан Үөһээ Бүлүү Ороһутугар Бүөтүр Тобуруокап аатын сүгэр дьоҕус парка үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бу туһунан көрүөххэ. Бүөтүр Тобуруокап төрөөбүтэ 105 сылын көрсө Ороһу орто оскуолатын кэлэктиибэ республикатааҕы устар уустар күрэхтэрин иилээн-саҕалаан ыыппыта уонна ол түмүгүнэн Кыайыы болуоссатын ыкса турар выпускниктар сквердэрин народнай бэйиэт айымньытын дьоруойдара киэргэппиттэрэ. Ороһу орто оскуолатын ситиһилээх дьон-сэргэ болҕомтотун ылбыт бырайыга быйыл өссө киэргэйдэ уонна дьоҕус паркаҕа саха народнай бэйиэтэ сэрии бэтэрээнэ Бүөтүр Тобуруокап аатын үөрүүлээхтик иҥэрдилэр диэн иһитиннэрэллэр. Дьэ бу курдук хасыардааҥы тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Үөрэ-көтө уһуктуохха биһигинниин тэҥҥэ буоларгытыгар баҕарабыт. Онуттан WhatsApp сонуннаргытын, суруктаргытын биһиэхэ суруйа ыыта олорук. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук, Үөһээ Дьааҥы Табалааҕар араас дьарыктаах далбар хотуттар кэрэҥ ардар олороллор. Балаҕаҥҥа түмсэ түстүлэр даҕаны, тикпитинэн, уһаммытынан, үөлээҕи оҥорбутунан бараллар. Ол туһунан, бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Табалаах дьикти кэрэ дойду. Бу кэрэни хоһуйаары, бу дьиктини ыллаары, бу эгэлгэни ойууга тиһээри, нэһилиэк кэрэ аҥардара айылҕаны, төрөөбүт дойдуларын, дьоннорун арааһынан дьүһүйэллэр уонна хоһуйаллар. Балҕаҥҥа киирэн кэлээккин кытта эҥинэ кэрэ дьикти өҥүнэн оонньуур халадаайдаах кэрэ аҥардар, далбар хотуттар айар эйгэлэрин биһиэхэ арыйаллар. Чаайка Дарьяны, ааттаах ийэ олоҥхоһуту. Кинини кытта кэккэ өссө 98 олоҥхоһут баарын, уопсайа 99 олоҥхоһут аатын үйэтиппит киһиннэн саха тылын учуутала Ия Стручкова буолар. Мен 1984 сыллахха дипломнай үлэбин дьаҥҥа олоҥхоһуттара уонна кинилэр олоҥхону толорор үгэстэрэ диэн темаҕа үлэлээбитим. Мин салайааччым Василий Васильевич Илларионов бэйэм хакатылын учууталым быһыытынан уонна төрөөбүт дойдубар ытык иэспин бэйэм кылааппын киллэристим диэммин астынабын. Бэрбээкэйтэн бэртээхэй бэрт куукуланы, ол эбэтэр сүөһү бэгэччэгин уҥуоҕуттан, онтон да атын материаллартан кэрэ бэйэлээх куукуланы Любовь Чукурова оҥорон таһаарбыт. Ийэтэ Мария кинини иискэ уйан кэрэхсэбиллээх олук буолбут. Сүөһү бэгэччэгин араастаан киэргэтэн, таһааран, араас быһыылаах, араас таҥастаах, араас киэргэллээх куукулалары оҥоробут. Ону үйэтитээрибин мин бу оҕолорум үлэлэрин бу кинигэ оҥорон таһаардым. Табалаахха иккис-үһүс киһи барыта коллекционер. Онтон биирдэстэрэ. Лилия Эверстова. Кини азбука, букубаар, кинигэ, аккырыыкка арааһын түмэ тардан кэрэхсэтэр. Дьиэ кэргэн уопсайынан биһиги интэриэспит элбэх, эдьиийдэр биир көтүрээбит эдьиийим эмиэ коллекцията элбэх. Кини билигин манна табалаахха уһуох олуйан кэлбэтэ. Аккырыыккаларын буллаана темаларын барытын наардаан иһэбит. Бүгүн буллаана бу педагогун уһуйааччы сылынан анаан именно патриот патриотическай тыҥы иитэр сыллаах оруктаах хахайын темаларын аҕаллым. Уонна бу уһуйаан педагог сылынан диэн бу азбука выставкатын аҕаллым. Математика учуутала Людмила Юмшанова оҕуруоннан айар үлэлэрин көрөн сөҕөбүн. 16 сылтан дьэ бу бисеринэн дьарыктанан киирэн барбытым, директорын уруйан бараммын. Бэйэм былааны сөбүлээн дьарыктанабын. Илдэн бириэмэм буллум дааны бу бисеринэн. Кыбытынан дьарыктан сылдьан бараммын мин дууһамын наһыппатаҕа, ол иһин былааны бу бисерге көспүт. Анна Третьякова табалаах мааны кийиитэ. Кини иистэнэр да, ыллыыр даҕаны. Онно бардыгар төрдүн ууһун култууратын иҥэрэр. Кэбээттэн төрүктээхпин, эбээн күөлтэн, эбээн омукпунан эбээммин, оҕо эрдэҥибиттэн эбээннии культураҕа культураҕа сыһыннаах буоламмын эбээн буоларым быһыытынан бу эбээннии культураны тылы хайыннарыахтаахпын диэн ыһыллаахпын хуруктаахпын уонна бу табалаах орто оскуолата оҕолору эбээннии тыл үөрэтэбит уонна аныгы оҕо биир эбээннии илдьибит буолаа дии ол иһин биһи оҕолору культуранан үөрэтэбит. Елизавета Рожина табалаахтар киэн туттар олоҥхону хуруйааччылара уонна толорооччулара. Елизавета тиэмэннэн хоһоонноро, айар үлэлэрэ ааҕан ситиллибэт. Ол курдук элбэх кинигэлэрдээх уонна ситиһиилэрдээх. Үлэ барыта хайҕаллаах. Аан дойду айыллыаҕыттан, ийэ үөскүөҕүттэн, орто дойду олохсуйуоҕуттан, киһи аймахтан ийэҕиттэн үлэ олох аргыһа буолбута. Маргарита Стручкова коллекцията араас. Аҥардас дойду аайыттан маннык хаарынан, күлүмүрдүүрүнэн оонньообут сувенирдара сүүһүнэн уонна араас тиэмэннэн аккырыыккалара ааҕан ситиллибэт. Комплект открытка кейнина угуйар эбит араас элбэх билиини ылаҕын онтон үлэбэр элбэхтик туһаммытым бэйэм детсадка эбит Уонна уулаах шариктары ити ручка уурардары мунньабын. Ольга Чирикова, библиотекарь, идэтин тапталлаах дьарык оҥостон, табалаах онобулун барытын чиҥэтэн, үйэтитэн, наардаан, халыҥ паапкалары оҥорон таһаарбыт. Аан бастаан батабылаах туһунан хаһыакка тахсыбыт материалы барытын кырыйан ылан, темаларынан арааран, тус-туспа альбом оҥортоон сыһартаан мунньубун. Манна былааны оҕолор туохха инники харды конференцияҕа туох доклад үрүөлэрин туһаналлар. Мария Прудецкая Үөһэ Дьааҥы ааттаах спортсмен ыччаттарын ийэлэрэ. Биир уола Петр Прудецкай Тыгын оонньуутугар кытта кыттан улууһун чиэһин көмүскээтэ. Ол дэйэн спорт уонна материаллары мунньан уонна оҕолорун, бэйэтин мэтээллэрин харайан үйэтитии оҥорор. Сен бу туох көрдөрө диэн спорт өттүнэн кубоктарбын, медалларбын, оҕолорум итиилэрин, оны бэйэм оҕойдох бөтү спортка угуллуу буоламмын оны хирдатаа кэлэн олоробун. Тамара Эверстова хоһоонньут, ону кытта саллааттар бэтэрээннэр тустарынан материаллары хомуйбута сөхтөрөр. Иван Арбитаҕа диэн 214 сыл. Оҕордаах ыйдаҥаҕа имэҥнээх тапталы, кылаахтаах ырыаны кыыс туйбуттааҕа. Киирдиҥ түүлбэр илэ, кэллиҥ поэт уол. Талааннаах, табалаах далбардара бу курдук улахан үйэтитии үлэтин оҥоро сылдьалларын көрөн сөхтүм, бары да ураты дьарыктаахтара кэрэхсэтэр. Саҥа күҥҥэ Үөһэ Дьааҥыттан Руслана Горохова, Кавельянова. Үөһэ Дьааҥы талааннаах далбар хотуттарын көрдүбүт, үтүөнү түстүү, кэрэни кэрэһэлии эрэ сылдьыахха. Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолата бу ый сүрбэ үһүс күнүттэн саҕалаан хэтинньи ахсыс күнүгэр диэри Махтал диэн классическай музыка бэстибээлин саҕалыаҕа. Сүрбэ үһүс чыыһылаҕа Сэргэлээх уоттарын култуура киинигэр кэнсиэр ыытыллыаҕа. Ол онтон саҕалаан Иркутск куоракка Улан-Удэҕа итиэннэ Монголияҕа Улаан-Баатарга тиийэ ыытыллыаҕа улахан тэрээһиҥҥэ күннэтэ бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар көрүөҕүҥ. Махтал бэстибээл концертнай программатыгар Саха сиринээҕи дойду уонна тас дойдулар конкурстарын лауреаттара, музыка үрдүкү оскуолатын духовой итиэннэ симфоническай оркестра, Саха Республикатын судаарыстыбаннай «Виртуозы Якутии» скрипкаҕа ансаамбыла кыттыыны ылыахтара. Музыка үрдүкү оскуолатын бэһис кууруһун устудьуона Алексей Адамов 2011 сыллаахха сүүмэрдэнэн аан маҥнайгытын фагот диэн сэдэх инструмеҥҥа оонньоон саҕалаабыт. Күн бүгүн фагот сүгэ сылдьар арахсыспат аргыһа буолар. Буоллаҕына Николай Михеев Ырасына диэн президенте бу оркестрга бар. Онно мин аһаҕас солом буолар. Дирижербут буоллаҕына Васьковский Павел Андреевич диэн. Кини буоллаҕына биһигини уже уруккаттан бу оркестрбыт биир бастыгара сыл буолбатах, уже хаста сыл бар буоллаҕа дии. Биир учебный предмет диэби курдук. Ол иһин кини салайар, кини хайыр. Тон бу дирижируйдур диэки курдук. Оттон арфа курдук ураты уустук инструмеҥҥа Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх Саргылаана Аммосова төрдүс кылаастан дьарыктанан, быйыл оонньообута номнуо 11 сыла. Анны буллаҕына подставкаланаммыт, пока тиийбэппит кыраһа педалларга подставкаламмыт атын дьарыктанар этибит. Антон уже улаатан уже подставката суох. Оны педальданан хайыгын, устуга диэн педальдара. Киһи баҕаран эрэ наада. А так ыарахан инструмент. Артыыстар кэнсиэр бырагырааматыгар сахалыы, нууччалыы, омуктуу, итиэннэ солбуллубат классика Чайковскай бэһис композициятын оонньуохтара. Алтынньы 23 күнүгэр Сэргэлээх уоттар култуура киинигэр киэһэ алтаҥаар чаастан музыка алыптаах эйгэтэ эһигини долгуйа күүтэр. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн. Биэс саастаах оҕолору уруһуйдуурга бэйэтэ методика айбыт Елена Ионовна Дмитриева туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Билиҥҥи оҕолор буоланна үксүлэрэ улахан уруһуйдаабаттар, үксүлэрэ улаханнык уһуннук олорботтор. Ол иһин кинилэрин били интэриэстэрин тарда сатаан, бу дьоҕурдарын арыйа таарыйа диэн курдук правополушарное рисование диэн методиканы буламмын, ону киллэрбитим. Онон оҕолору дьарыктыыбын. Онтон оҕолор бастаан утаа соһуйаллар, били кинилэр уруһуйдуларыгар киһи барыттым, төрөппүт да буоллун, атын улахан да киһи буоллун, сэрэнэн уруһуйдаа, ньаҕайдаама, ыһыма, тоҕума диэн өрүтэр буоллахтар, мин кинилэргэ барыттан көҥүл биэрэбин. Лист таһынан уруһуйдатабын, ньаҕайдатабын, ону сөбүлүүллэр, онтон ол кэнниттэн дьэ ол методика бар маас хайда уруһуйданара, айылҕаны хайда уруһуйдуохха сөбүй кыра-кыралаан киллэрэрмин, оскуола баралларын саҕана уже бэйэлэрин дьоҕурдарынан, бэйэлэрин кыахтарынан хартыына уруһуйдаан таһаараллар. Оҕо хаһан да биир буолбат, кинилэр хас биирдии оҕо ураты буолар буоллаҕа, ураты ийэлэрдээх, аҕалардаах, биир халып буолбаттар. Мин биир ким эрэ уһулуччу үчүгэй харахтаах буолуон сөп, үчүгэйдик истэр кулгаахтаах буолуон сөп, илиитигэр талааннаах буолуон сөп. Онтукайын бартын көрөн, хин бир арыйар буоллаҕын, хин биир кинилэри сайыннараҕын, кыахтарын эбии бэйэлэригэр кыах эбэҥҥин, этэҥҥин, буҕа мин үчүгэйдик уруһуйдуубун диэн бэйэтин билинэрин курдук ону сайыннаран таһаарар. Бэйэтигэр чугас ылынар оҕо аҕыйах буолар, кини түргэнник ылынар. Оччоон кинини кытта үлэлиир да үчүгэй, түргэнник кинилэр сайыннарарыҥ да ордук буолар, туоххар үлэни да таһаарарыҥ да үчүгэй буолар буоллаан. Онтон кыаҕа оҕону били биирдиилээн, кыра-кыралаан били нууччалыы эттэххинэ били мелкими шажками хин биир туоххара хин биир тиксиһиннэрэҕин, хин биир тугунан таһаараҕын, сайыннараҕын. Оттон уһуйааччы диэн уһуйааччы оҕону таптыахтаах. Сырдаттан киэһээҥҥэ дылы оҕолор кытта үлэлиибин, оҕолор кытта сылдьабын, тулуйабын диэн хин бир толкуйдуур буолуохтаах. Бэйэтин дьиэ кэргэнин олук ууран хин бир үлэтигэр бэриниилээх буолуохтаах. Холобур минньэ диһаннабын. Оны уһуйааччыга буоллаҕына оҕо тардыһар. Хин бир оҕолор таптыыгын, оҕолор сөбүлүүгүн. Кинилэр кинилэр үүнээйи курдуктар буолла. Кинилэри хайдах үүнээйи хайдах уу кутан улаатыннараҕын даҕаны, оҕону эмэ хайдах тугу этэргинэн, тугу иҥэрбиккинэн оҕулаатан тахсар. Дорооболорун Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Тыа сиригэр учуутал, быраас дьон тиийбэтин иһин маннык идэлээхтэри армияҕа ыҥыралларын кылгас кэмҥэ тохтотор туһунан этиини Судаарственнай Дума депутаттара ырыталлар. Билигин дойду үрдүнэн 205 тыһыынча педагог, хүрбэ тыһыынча быраас итиэннэ 5 тыһыынча кэриҥэ медицина үлэһитэ тиийбэтин сокуон бырайыагар суруйаллар. Билигин доруобуйатын туруга мөлтөх, дьиэ кэргэн туругуттан эбэтэр анал биэдэмистибэҕэ үлэлиир эрэ буоллаҕына армияҕа ыҥыралларын кылгас кэмҥэ тохтотоллор. Хоту барыахтаах таһаҕаһы аһы-үөлү сороҕун тимир суолунан Аллара Бэстээххэ диэри аҕалаллар. Алтынньы 16 күнүнээҕи туругунан уопсайа 654 тыһыынча тонна таһаҕаһы аһы-үөлү тимир суолунан аҕалан салгыы хоту улуустарга атаардылар. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ икки бүк элбэх диэн бэлиэтииллэр. Ордук элбэх таһаҕаһы атырдьах уонна балаҕан ыйыгар таспыттара. Нерюнгриттан тиэммит вагон аара Алдаҥҥа тохтообокко быһа Аллара Бэстээххэ ааһар буолан бириэмэни сүүйэллэр. Дьиэ кыылын ыты куосканы итэ ылан баран ситэ көрбөт хаһаайыттары мөлүйүөн аҥара сууммаҕа ыстырааптаатылар. Сорох дьон ыттарын уулуссаҕа таһааран босхо күүлэйдэтэллэр. Бу түмүгэр ытырык ыт дьоҥҥо саба түһэн алдьархай тахсар. Ол иһин ветеринария департамена олохтоох дьаһалтаны кытта анал рейдэҕэ тахсан ыттаах дьону сэрэтэллэр. Хаһаайына суох дьиэ кыылларын тутан анал пууҥҥа илдьэллэр. Быйыл республика үрдүнэн уопсайа 800-тэн тахса рейдэни баһыйар үксүн Дьокуускайга тэрийэн ыыттылар. Билигин Саха сирин уонна Арассыыйа административнай быраабы кэһиилэрин кодекстарынан эппиэккэ тардабыт. Ыт киһини ытара түгэнигэр хаһайын 10 тыһыынчаттан 30 тыһыынча дылы ыстырааптанар, ыты босхо ыытар быата суох күлэйдэтэр буоллаҕына, сэрэтии эбэтэр биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынча дылы, хос хатыланнаҕына үс тыһыынчаттан биэс тыһыынча дылы эппиэтинэскэ тардыллар. Дьокуускайга Сэргэлээх уоттара культура киинигэр «Все или ничего» диэн республикатааҕы үҥкүү күрэһэ тэрилиннэ. Бу күрэһи студионнар профкомнарын түмсүүтэ үһүс сылын тэрийэр. Быйыл улахан хабааннаах тэрээһини Сунтаар Кэмпэндээйититтэн төрүттээх устудьуоннар идэлээх союзтарын көхтөөх кыттыылааҕар үҥкүүһүт кыыс Уйгуна Татонова күн дэлэйэ сырдык аатыгар анаан ыттылар. Күрэскэ уопсайа 181 үҥкүүһүт кытынна, кыайыылаах команда 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Мақтаны бастатан туран организатордарга, төрөппүттерге, маннык үшөө багай күрәхтиһини тэрийэн, биһи сылай кыттабыт, үһүстэн кыттабыт, онна хаамый күтүүлээх күрәхтиһиибит диэххэ, онна бу күрәхтиһиигэ тохтообокко хэтте күнү баха тренировкалаан хаян, ну да, ну, и все это окупилось. Таатта улуһун кинигэр Ытык Күөлгэ оҕо оонньуур уонна улахан киһи дьарыктанар былаһааккалара кэккэлэһэ арылыннылар. Спорт норма жизни федеральнай программанан үбүлэммит 2 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобай суумалаах ГТО норматын туттарарга туһуламмыт спорт былаһаакката баар буолла. Саҥа олорор уопсай дьиэлэрдээх түөлбэни сэргэхситэр сири Таатта нэһилиэгин иһинэн Сарыал киин уонна улуус спорка кэмитиэтин үлэһиттэрэ таҥан оҥордулар. Онон оҕолоох ыаллар, ыччат дьон, ону кытта саастаах дьон эти-хааны эрчийэргэ туһалаах сирдэммиттэриттэн үөрүүлэрэ үксээтэ. Оҕолор дьарыктаныахтара диэн эрэнэбин. Маннык биһи оҕордоохпутуна маннык диэн төрүт суоҕа. Билигин бу дьэ сүрдээх үчүгэй бөҕө-таҕа баҕайы көрүҥнээх оҥоһуктар оҥоһуллубуттар. Онон кэлэн дьарыктаныахтара. Биһи бэйэбит даҕаны эмиэ чугас ыаллар таххан мана хааман хайаан иннэ-манна тардыммыта буолан дьарыктанабыт. Ол буотун алдьархай туһалаах. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, отто хас биирдии киһи чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьарыгар, отто режиминэн аһыахтаах диэн. Ол аһассар да туран биһиги тото-хана аһыахтаахпыт, оттон саҥа күнү-күнү көрө-көрө аһыыр буллахтарыттан биһиги улаана билигин кыратык ас чааһыгар тохтоон ылыахпыт. Аха, оттон биһиги саамай сүрүн аһылыкпыт биллэн турар килиэп буолар. Дьокуускайдааҕы килиэп комбината Саха сирин олохтоохторугар алтынньы ыйга аахсыйа биллэрэр кууһунан атыылаһааччыларга тоҕоостоох кэм, онон дьоллоох күннэргэ эһиги бары бородууксуйаны чэпчэки сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Бу курдук аахсыйанан сушка 95 солкуобайдаах, баранка 99, килиэп эгэлгэтэ, мультиси, доруоһата суох славянскай килиэп уонна көрөргүт курдук минньигэс тортар атыыга эмиэ бааллар. Онон дьэ тиэтэйиҥ, онуттан минньигэстик, иҥэмтэлээхтик аһааҥ, сиэҥ. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит оттон бу күһүҥҥү кэмҥэ күүтэр-кэтэһэр бырайыактара элбэх. Ол курдук биир бастыҥ бырайыгынан Саха национальнай музыкальнай бириэмийэ Үрдэл дьэ уочараттаах таһаарыыта тахсанар. Онон дьэ бастакы бөлөх ырыаһыттары көрүөххэ. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бастакы бөлөҕөр киирдилэр. Люси, тапталы билбэтэх дууһалар. Тапталы билбэтэх сүүнэн дууһалар, былыты кытары долгуйа усталлар. Байбал, тохтоо түгэн. Тохтоо түгэн, тохтоо түгэн, тохтоо түгэн. Ааһа охсон хаалымады түгэн. Кланура, билини. Бары, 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 бары билинер таптыбын. Хаһытыгым, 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 тахсаммын таптырбын. Виктория, Валерия Неустроевалар, ырыа буолан. Василий Новоприезжай, Нюргуһун. Онтон мин тымныга тыллыыбын, Ньургуһуну таптаатым. Айылҕа кэрэтэ, сибэкки чэҥин. Надина Эльпес, Бүлүү хонуу. Эн бардын Бүлүүгэ, онтон мин хонууга, хаалбытым сайыһа, тапталбыт түмүгэ. Санита Ай, Дьол салгына. Дьол салгыны, эҕирийэ тыыныахпын, күн Кирилл Матвеев, Күндү киһим. Күндү киһим, сүрэҕим аҥара, ахтылҕаннаах мин күүтэр сэгэрим, эн аккын сэрэнэн аттыыбын, күҥҥэ тэҥниир мин кэрэ сибэкким. Онус төгүлүн туттарыллар Үрдэл бириэмийэни ханнык ырыа ылыаҕай? НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн, сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук күһүн аайы бэйдиэ сылдьар уонна иччитэ суох ыттар кыһалҕалара ордук сытыытык турар. Даача сезонун бүтүүтэ уулуссаҕа сылдьар ыт ахсаана биллэ элбиир. Дьоҥҥо-сэргэҕэ куттал суоһабатын туһугар Саха Республикатын ветеринарияҕа департамена туох үлэни ыытарын туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын ветеринария департаменын Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай инспиэктэрэ Василий Семенов үтүө сырданан уонна Саха Республикатын ветеринария департаменын Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай инспиэктэрэ Анна Васильева үтүө сырданан. Үтүө сырданан Анна Павловна отон бу бэйдиэ сылдьар ыттар дьоҥҥо кутталы суоһаабаттарын курдук биллэн турар рейдэлэр күүстээхтик ытыллаллар бу туһунан. Үтүө сырданан биһи улустар улустар Дьокуускай куоракка Саха Республикатын ветеринарияҕа департаменын судаарыстыбаннай инспектордара рейдаҕа сылдьаллар, управа үлэһиттэрин, административнай хамыһыйа полициялары кытта уонна дьиэ кыылын быраабылатын кэһэр дьону эппиэтинэскэ тардабыт. Сыл саҕаланыаҕыттан 852 рейда ыытылынна, онтон 318 Дьокуускай куоракка. Уопсайа 677 быраабыланы кэһии бэлиэтэннэ. 652 киһиэхэ 658 тыһыынча 600 сокковайга ыстырааптанна уонна 205 киһи хэрэтии тутта. Василий Владимирович оттон ыстырааптаммат туһугар ыттаах хаһаайыттар туох ханнык быраабылары тутуһуохтаахтарый? Туопсайынан федеральный закон бар, 498-таах о ответственном обращении с животными диэн. Уонна бу Саха сирин правительствотын постановлениета бар, 237-лээх о правилах содержания собак Саха сирин территориятыгар. Ол онно хуруллан турар ыт хаһаайыннара уопсайынан ыттарын босхо ыытыы уохтаахтар. Быалаах, томторуктаах күлэйдэтиэхтээхтэр диэн. Уонна балыыһалар, детсадтар, школалар, уонна детскай площадкалар территорияларыгар эмиэ күлэйдэтэр бобуллар. Онтон бу Анпалана ыттар босхо сылдьар түгэннэригэр уонна киһини оҕону ытырар түгэннэригэр бу хаһайын төһө ыстырааптанар? Биһиги Саха сирин уонна Россия административнай быраабы кэһии кодекстарын үлэлэһэбит. Ыт киһини ытырар түгэнигэр хаһайын 10 тыһыынчаттан 30 тыһыынчаҕа дылы ыстырааптанар. Онтон босхо ыытар түгэнигэр, ол эбэтэр эбэтэр поводога, наморднига суох нуччалыттаххына, күлэйдэттэҕинэ, сэрэ-сэрэтиттэн балтараа тыһыынчаҕа дылы ыстырааптанар. Онтон хос кистэҕинэ 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа дылы ыстырааптанар. Эбэттон дьон тоҕо ытын босхо ыытарый диэн ыйытылаахпын. Дьон ыт хаһаайыннара уопсайынан бэйэлэрин өйдөбүллэринэн мин ытым эйэҕэс, да үтүө санаалаах, дьон ытырбат диэн ыыталлар. Та уонна бу улахан тымныыларга эҥин биһи дойдубутугар бир табааллан сытар тоҥо тоҥмотуун иҥин диэби курдук ыыталлар де. Тоннук босхо ыытыллар эмиэ көҥүллэммэт, дьону ытырыан хөп, эчитиэн хөп ди, дьон малын салын игин. Онон быраабылаатта хуртах уопсайынан босхо сылдьар буоллаҕына бэйэлэрин территорияларыгар холобур бүтэй олбуордаах буоллаҕына холобур оннукка ыытыллыан сөп. Сөп диэн ди. Аха. Отон билигин бу ордук чуолаан оскуола үөрэнээччилэригэр ди уһуйааннарга буоллун сырдатыы үлэтин ыытыы чааһыгар хайдай. Атын хас биирдии киһи кыра эрдэҕиттэн кыылга эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыахтаах. Ол курдук оҕолор ыкка, куоскаҕа көрүү-харайыы көрүүнү-харайыыны билэллэрин туһугар Ил Дархан сорудаҕынан, Айсен Сергеевич сорудаҕынан биһиги государственный инспектордар оскуолаларга классный час уонна уһуйааннарга тэрээһин ыытабыт. Сыл саҕаланыаҕыттан 186 классный час ыытылынна. Онно 205 биир тэрээһин уһуйааҥҥа. Оннуттан оҕолорго интэриэһинэй буоллун диэн биһи презентация көрдөрөбүт, оонньуу оонньотобут, викторина тэрийэбит, оннук. Уонна дьэ хаһаайыттарга ордук чуолаан этиэххэ ыҥырыы курдук түмүктээн Дмитрий Васильевич. Ыт хаһаайыннара быраабыланы тутуһалларыгар баҕарабыт, то куруук ыттарын или байдыннар да, или тол томторуктаах быалаах күүлэйдэтиннэр диэн. Оннук барда тэҥҥэ буоларгар баҕарабыт, кэлэн ылдьытаабыкытыгар барҕа махтал буоллун. Билигин саҥа идэни баһылыырга биир бастыҥ бэртээхэй үөрэх киинин туһунан билсиэххэ, онтон ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэх иннэ кылгас ролик көрүөххэ. Дорооболорун! Өскөтүнэн олоххун тостулларытыхын баара. Оччоҕуна эйиэхэ көмөлөһүөҕэ Саха Техконсалт үөрэх тэрилтэтэ. Медицина, педагогика, рабочая профессия, НБУ уонна да атын идэлэри биһиэхэ кэлэҥҥин үөрэниэххин сөп. Саха Техконсалт. Бүгүн үөрэн, сарсын саҥа идэни баһылаа. Биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор Саха Техконсал генеральнай директора Светлана Семенова үтүө сарданан, Саха Техконсал генеральнай директорын солбуйааччыта Дмитрий Семенов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан саҥа үөрэх, саҥа идэ туһунан дьэ билигин биһи ири-хоро кэпсэтиэххэ, ханнык хайысхалар бааллар, ити кылгастык роликка көрөн аастыбыт дии. Хайдах быылаахтык кэлэннэр дьэ үөрэниэхтэрэй, ханна үлэлии сылдьаҕыт диэххэ. Тэрилтэбит туһунан сиһилии кэпсээтэххиттэн биһи Дьокуускай куоракка барбыт, чааһынай тэрилтэбит. 2017 сылтан саҕаламмыт үлэлии-хамныы сылдьабыт. 2000 билиҥҥи туруккаттан үөрэх киинэ буолан турабыт. Эрдэ салгырбытыгар буллаана консалтинговай тэрилтэ этибит. Ол аата тэрилтэлэргэ, чааһынай тэрилтэргэ, урбаанньыттарга иһин көмө оҥорор этибит. Охрана труда, пожарная безопасность, экология, разрешительный документация. Это билин да ол хайысхабыт бар, билин көмө оҥоробут. Билин 2010 сылтан буллаана лицензиябытын ылбыппыт. Минобырга, онно улаана эбии үөрэхтээһин буолбута. Ол аата дьоннор бэйэлэрин идэлэрин таһымын үрдэтинии эбии үөрэхтэнэн күүһүрдэн биэрэллэр буолла ди. Онтон 2019 сылтан уже тохтары үөрэтин саҕалааппыт. Тохтон булары идэҕэ үөрэтээһин. Идэҕэ үөрэтээһин лицензиябытын кэҥэппиппит. Ол курдук кэҥэтэн бараммыт үөрэтэн саҕалыыбыт. Уонна хайысхабыт арааһынай. Ол курдук горнай бар, медицинскэй бар, педагогтары үөрэтэбит, үрдэтэбит педагогтары. Медицинаҕа буллаҕына младший средний медперсонал үөрэтэбит. Тотто орто специалисттери эбии. Бүгүн күҥҥэ олус наадалаах идэлэр. Анныр наадалаахтар. Светлана тон тохсус класс кэнниттэн кытта кэлиэхтэрин сөп. Итиэннэ тон үлэһит дьон, уонна тон идэлэрин холобура уларытыахтарын баҕалаах дьон эмиэ кэлиэхтэрин сөп эбит дии. Хайдах үөрэх хайдах барарый? Очный дуу? Биһиэхэ очный үөрэх бар, дистанционный үөрэх бар. Биһи по всей республике үлэлиибит. Ол иһин ыраах олорор дьоннор иһин биһиэхэ дистанционно үөрэнэ сылдьаллар. Курстарбыт икки неделяттан 5 ыйга диэри хайыылар. Олох кылгас эмиэ буолуон сөп. Икки неделя буолуон сөптөр. А так биһиэхэ постоянно саҥа курстар арыйабыт. Билигин мама логопед биһиэхэ баар. Икки неделялаах эмиэ. Уонна кыра оҕолоох иин ийэлэр оҕолоро куһаҕан баайтык саҥарар буоллахтарына биһиэхэ кэлэн үөрэниэхтэрин сөп эмиэ. Сүрдээх үчүгэй идэлэри үөрэтэр эбиккит. Оччотор курстар эмиэ бэриллэллэр эбит идэни таһынан. Оттон аха итинник холобура биллэриилэри дии информациялары дьон эргэ холобура хантан көрөн истэн билэн эһиэхэ үөрэнэ кэлэллэри холобура ийэлэр да буоллун. Через социальные сети кэлэллэр, WhatsApp рассылкабыт иин үчүбаатык үлэлиир. Аха. Сөп. Дьотон иделер тустарынан билигин төһө хайдах үөрэнэ сылдьалларый? Иделер туһунан кэпсээтэххэ хаамай олус диэн дьоннор интириэһиргиир идэлэрэ буолар горнай хайа идэтин интириэһиргииллэр промышленностька тиийэн үлэлээрлэр хамнас үрдүк ол курдук горнай буолар ону таһынан ити Светлана эппитин курдук логопед туоҕун хайыылар интириэһиргииллэр уонна ону таһынан туох баар медицинскэй медицина улаана ити пандемия иин буолан бэккэ билэҕит бэккэ хамсаппыт ити туоҕу улен дьоннор специалисттер курдук наадалар стерилизация онну курдук вот Оттон ону таһынан бу идэлэригэр били мунаарар дьон кэлэннэр профориентационный курдук эмиэ ааһыахтарын сөп. Оннук курдук биһими көмөлөһөбүт. Биһи специалистербит ол чааһыгар үлэлииллэр, сүбэлээн амалаан биэрэллэр. Хамай үрдүк хамнастаах, холобура эбэтэр тэрилтэ ханнык эрэ тэрилтэ күүскэ наадыйар, ханнык эрэ хайысха күүскэ специалистергэ наадыйар буллаана сүбэлээн биэрэбит. Холобура бэйэтин туругунан, бэйэтин санаатынан холобура ханнык туохха хайысхаҕа сөп түбэһэрин эмиэ тохтоон ыйан кэрдэн биэрэппитин сөп. Үөрэнии срога төһө уһунуй? Холобура те хаамай наадалаах ти. Саамай наадалаах 5 ый үөрэнэллэр. Логопедия диэн, учуутал логопед диэн. Атыттар уже 3 ыйдаахтарыын бааллар. Саамай уһуна 5 ыйдаах. Саамай уһуна 5 ыйдаах биһиэхэ. Сыл аҥаарыгар тиийэ болон сөпөн кэдибит. Кылгастар бааллар 2 неделяттан саҕалаан. Ону таһынан биһиги эбии туох хайысхатын сайыннарар былааннаахпыт, уже сайыннара сылдьабыт. Бизнес профессия диэн буолар. Ол урбаанньыттарга. Урбаанньыттарга. Холобура биһиэхэ билигиҥҥи туруккаттан урбаанньыттар нырык наадалар. Оннука. Бэйэ бэйэ бэйэтир дьон үллэхтэрин үрдээн баараллар, бэйэ дьыалар үллэхтэрин баараллар. Онон хэбээстээн биһи улаан ити хайысханы арыйбыппыт. Ол курдук биһиэхэ билигин бааллар ити логопед эмиэ туох буолар. Холобура бизнес профессияҕа киирсэр дьоннор онно үөрэнэн бараннар холобура ити өҥө биэриэхтэрин сөп дьоҥҥо. Ону таһынан буоллаҕына косметика эстеттин бар. Ол буоллаҕына туох диэн буолар? Косметология. Сэрэй эйгэтэ буолар. Сэрэй, сэрэй көстүү тупсарыыта буолар. Кэрэҥардарга холобура наадалаах. Вот. Аны таһынан былааммыт элбэх дигинэн киэҥ сайыннарыппытын баарабыт, туһа булуппутун баарабыт. Бир республика. Билигин оччоҕуна ити үөрэнэр устудьуоннар бу эһиги кииҥҥитигэр тиийэннэр үөрэнэллэр Сахатехконсалт диэтибит уонна тастан үөрэнээччилэр холобура улуус дии холобура билигин ыраах баай улууска олорон тэҥҥэ эмиэ оччоҕуна бу манна үөрэнэ сылдьар дьону кытары тэҥҥэ эмиэ үөрэх идэни баһылыахтарын сөп. Туу даҕаны сүүйтэрбэттэр. Суох, туу даҕаны сүүйтэрбэттэр. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ бэйэбит образовательный платформалаахпыт. Туох диэн буолар ити система дистанционного обучения. Бэйэбит системалаахпыт, бэйэбит ити туох системабытын күүскэ сайыннарабыт. Билигин отон дьон ити уруктары уһулабыт, холобура онлайн үөрэҕи үөрэҕи сайыннара сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ ити сүрдээх наллаах биһиэхэ буллаана киэҥ дойду буолла Саха сирэ. Оннука. Манна кэлэн олорон да буолбакка оннуга эмиэ баһылыахтарын сөп. Онтон үөрэх бүтүүтүгэр туоһу докумуон туттарыллар. Докумуон туттарыллар. Эти докумуоннарбыт буллаана официальныйдар. Хас биир билигин буллаан докумуоммут реестргэ киирэллэр. Ону работодателлэр ирдээн бэйэлэрэ работодатель даҕаны, холобура үөрэнээччи даҕаны бэйэтэ киирэн көрүөн сөп. Мин докумуонум действительный дуу, не действительный дуу. Сөп. Күн бүгүн төһөлбөх киһи үөрэнэн аһаста дьэ. Эйиэхэ үөрэнэ сылдьар. Биир уопсай ахсаан баара буолуо дии. То дьигинэн элбэх кыра кыра үөрэхтэр ахтахха 15 тыһынчаттан. 15 тыһынчаттан тахсаллар. 15 тыһынчаттан. Коллективный иин тохтары оҥорук буолаады. Дьэ уонна түгэнэн туһанан көрөөччүлэрбитин ырыахха. Коллективный диэтин дьэ. Коллективный. То көрөөччүлэрбитин баҕар этибит үөрэнин, сайдын, саҥа дыны баһылаан биһиэхэ арааһынай хайысхалар бааллар. Сиһилии билсиэххитин сөп. Оннук дьэ Саха тех консалт бу үөрэх киинигэр эһиги адрестары көрдүгүт. Манна киирэн көрүҥ, сиһилии билсин кэпсэтиҥ, онтон бэйэҕитигэр туһалаах, наадалаах идэни баһылааҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон саҥа чааспытын уруйдуу айхаллыы көрсүбүт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр отто сүрдээх өссө даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэллэр. Ол курдук ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтиттэн дознаватель кэлэн биһиэхэ бастыҥ дознаватель күрэххэ хайдах кыттыбытын туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Онтон салгыы. Оннотон бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксүү турарыгар баҕарабыт, күндү көрөөччүлэрбит. Онтон эко бырайыак туһунан эмиэ биһиги биир ыалдьыппыт кэлэн чүй байтык сиһилии кэпсиэҕэ. Итиэннэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ быйыл үбүлүөйдээх Онус сылын ыытыллар. Ыытааччы Александр Максимов дьэ быйылгы бу ырыа күрэҕэ туу хайдах уратылаах ыытылларын туһунан кыттааччылар тустарынан бүгүн биһиэхэ эфирбитигэр эмиэ кэлэн ыалдьыттыаҕа. Күндү көрөөччүлэр, билигин булаатта биһиги күн-дьыл туругун истиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы этэ, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4-8, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 5-6, күнүһүн 4 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-7, күнүһүн 5 уонна 7 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-11, күнүһүн 5-9 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 4-8, күнүһүн 0 уонна 4 градус тымныы. Халымандигир улуустарыгар 9 сүрбэ, күнүһүн 6-13 градус тымныы. Дьааҥыга 11-16, күнүһүн 11-13 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 10-19, күнүс 5-10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704,8 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 3 уонна 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Онон оттон күн-дьыл туругун эһиги истэҥҥит, сөптөөхтүк таҥнаргытыгар ыҥырабыт. Оттон биһиги бүгүн алтынньы 19 күнэ, лиссиэйис күнэ бүгүн. Онон күндү доҕоттор, лиссиэйгэ үөрэнэр оҕоҕутун, лиссиэйгэ үөрэнэн бүтэрбит дьоҥҥутун эмиэ ититик истинник эҕэрдэлиэххитин сөп. Билигин буоллаҕына биһиги өрөспүүбүлүкэбит сонуннарыгар киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Тыһыынча тиэргэн диэн программаны салгыырга социальнай объектэри өрөмүөннүүргэ диэн Уһук Илин уокурук регионнарыгар уопсайа 29 миллиардтан тахса үбү тыырыахтара. Бу иннинэ уокурук регионнарыгар тыһыынча буолбакка 1200-тэн тахса тэлгэһэни тупсардылар. Нэһилиэнньэ бу программаны сэргээн салгыы кэлэр сылга 100-тэн тахса дьиэ таһынааҕы оҕо былаһааккатын сквердэри тупсарыахтара. Анал байыаннай дьайыыга сылдьан буулдьаҕа таптаран, бааһыран инбэлиит буолбут дьоҥҥо биир бырыһыаннаах ипотеканы биэрэр туһунан этиини уонна анал операция кыттыылаахтарын чөлүгэр түһэриини Федерация Сэбиэтигэр ырыталлар. Доруобуйата айгыраабыт байыаһы чөлүгэр түһэрэргэ медицина көмөтө, психолог, юрист сүбэтэ быыстала суох буолуохтааҕын, итиэннэ арыаллыыр үлэһит баар буолуохтааҕын, наадалаах эминэн-томунан, протеһынан булгуччу хааччыйыахтаахтар диэн этэллэр. Бу тэрээһин кэннэ байыаһы көннөрү олоххо төннөрөр үлэнэн хааччыйар сорук туруохтааҕын Федерация Сэбиэтин сенатордара бэлиэтииллэр. Чурапчы улууһун уонна нэһилиэгин салалтата олохтоох нэһилиэнньэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыаска кини чугас дьонугар араас хайысхалаах көмөнү күннэтэ оҥорор. Дьиэ-уот төлөбүрүттэн саҕалаан автобус төлөбүрүгэр, киинэҕэ, уопсай баанньыкка сылдьарга чэпчэтиини көрөр. Уонча ыалы гааска холботорго, 13 ыал дьиэтин өрөмүөннүүргэ көмөлөстүлэр. Маны таһынан республикатааҕы Илии сылааһа акцияҕа кыттыһан киэҥ далааһыннаах үлэ салҕанар. Сотору кэминэн Чурапчы улууһун дьаһалтата анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарын көрсө айанныаҕа. Уопсай бүгүн күннээххэ 15 миллион солкуобай курдук ороскуоту бу биһи ыччаттарбыт кыайыыны чугаһаталларыгар, кыайыыны оҥороллоругар көмөлөһө диэбит. Антидрон буоллун, тепловизор буоллун, уолаттарбытын кытта күнү быһа манна бэйэбитигэр каналлаахпыт, чат каналлаахпыт, онон кинилэр сибээскэ таҕыстахтарына олоро матасыгыл атлаһан биэриигэ, массыына ылан биэриитигэр ити хайысхаларга бүгүн барытыгар көмөлөһө олоробут. Онон билигин делегация тэринэн бу алтынньы хүббэ чыһылатыгар айанныахтаахтар. Россияҕа дьыл кэмин баттаһа турар дьаҥ, грипп итиэннэ коронавирус тэҥинэн кэлиэ диэн сылыктыыллар. Бу туһунан Великай Новгородка ыытыллар «Новый сезон. Старые проблемы» диэн научнай-практическай конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Бу үс араас-араас дьаҥ сибикитэ маарыннаһар буолан чопчу диагноһы туруорарга уустук буолуо. Онон сэрэтэр, быһыыны биэрэр үлэ күүһүрүөхтээҕин этэллэр. Төһө да корона дьаҥа урукку курдук кутталлаах буолбатаҕын иһин, дөбөҥнүк тарҕанарын конференция кыттыылаахтара бэлиэтииллэр. 2023 үөрэх дьылын бастакы чиэппэрэ түмүктэнэрэ аҕыйах күн хаалла. Төрөппүт оскуоланы кытта бииргэ сүбэлэһэн үлэлээтэҕинэ, оҕо үөрэҕэр, сайдарыгар даҕаны төһүү күүс буолар. Бүлүү улууһун оскуолаларыгар буоларын курдук хас чиэппэр аайы төрөппүт мунньаҕын тэрийэллэр. Ону ааһан улуус үрдүнэн эмиэ төрөппүт мунньаҕын сылга иккитэ, күһүн уонна саас былаан быһыытынан ыыталлар. Бу күннэргэ буолбут уопсай мунньахха элбэх төрөппүт кэлэн кытынна, итиэннэ куйаар ситимин нөҥүө холбонон эмиэ араас ыйытыыларын биэрдилэр. Бу бүгүҥҥү мунньахха кыттыыны ылаллар оскуола төрөппүттэрин, улуус оскуолатын төрөппүттэрэ, чолаан төрөппүт комитеттара. Уонна бүгүн мунньах түмүгүнэн биһиги саҥа родительскай совет хастаабын талыахтаахпыт. Бүгүҥҥү көрүллэр вопростар диэн оҕо иитии, үөрэтии тула буолар. Былырыыҥҥы үөрэх дьылын түмүктэрин көрүөхпүт уонна бу быйылгы үөрэх дьыла туох саҥа сыалы-соругу туруорар диэн. Биһиги оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ үлэбит тааралаах була төрөппүтүү дьиэ кэргэн кытта ситимнээхтик үлэлиир буоллахпытына. Саҥа үүммүт күн үлэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ эҕэрдэ кэлэн сытар Үөһээ Бүлүү улууһун Нам сэлиэнньэтигэр олорор Ирина Константиновна Алексееваны өрөгөйдөөх төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары кэрэни, үтүөнү, санаабытыҥ барыта туоллун. Дьокуускайтан Азалия Алексеевна илдьитин, эҕэрдэтин ыытар. Бу курдук суруктаргытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Онто биһиги эмиэ төрөннөөх эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, оннуттан билигин салгыы сулустарбыт тугу билгэллэрин истиэххэйин. Хой бэлиэлээхтэр мэлдьи үөрэ-көтө сылдьарыҥ тулаҕын киэргэтэр, атын дьон сабыдылыгар киирбэккэ, бэйэҥ дьыалаҕынан дьарыктан. Оҕус бэлиэлээхтэр арыый да уустук күн буолуоҕа, доҕотторуҥ, дьиэлээхтэриҥ өйүөхтэрэ, соччо билбэт киһигин кытта кэпсэтииттэн туттун, өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Игирэлэргэ сулустар бу күнү доҕотторгун кытта атаар диэн сүбэлииллэр. Докумуон үлэтин уонна дьылабай кэпсэтиилэри атын күҥҥэ көһөр, төһө кыалларынан бу күнү сынньалаҥнык атаара сатаа. Араак бэлиэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэр истиҥ сыһыаны олохтоо, чугас дьоҥҥор болҕомто уураргын умнума. Саҥа саҕалааһыннар ситиһиилээхтэр. Хахай бэлиэлээхтэр быһаарыныылаах буолуоххун наада. Атын дьону истимэ, олус элбэх иһитиннэрии эйигин буккуйуоҕа. Эппиэтинэстээх дьыалаттан толлума. Кыыс бэлиэлээхтэр билсиһии, көрсүһүү, сибээс тугу да улаханы быһаарыа суоҕа, былааҥҥын ыһа-тоҕо кэпсээмэ, ол оннугар доруобуйаҕын көрүн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр улахан дьыаланы түмүктээҥҥин дуоһуйуоҥ, эн суолгар күөх эрэ уот тыгар, онтон туораабакка ол суолгун тутус. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир-хамныыр дьоҥҥуттан үрдүктүк туттума, инникилээх билсиһии күүтэр. Охчут бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, айар дьоҕурдаах буоллаххына туора дьон санаатыттан тутулуктаныма, соччо билбэт киһигэр итэҕэйимэ. Чубуку бэлиэлээхтэр тус олоххор сыһыаннаах дьыалалар, көрсүһүүлэр үгүс үөрүүнү аҕалыахтара, үлэҕэр болҕомтолоох буол, хопко-сипкэ киирэн биэримэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сарсыардаттан ньиэрбинэйдээмэ, холку буол, ситиһии түргэнник кэлбэтин өйдөө, тапталлааххын кытта аһаҕас буол. Балыктар дьалабай кэпсэтиини көтөхпөтүҥ ордук, кыра аайыттан долгуйума, ыһыллан хаалыма. Бэйэҕин үрдүктүк туттума диэн сулустар сүбэлииллэр. Үчүгэй майгыҥ, көтөр кынатыҥ. Биһиги салгыы тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук алтынньы 11-12 күннэригэр Кытай Чэнчжоу куоратыгар доҕордуһуу бэстибээлэ буолан ааста. Бу бэстибээлгэ Россия командата саха хапсаҕайын уонна мас тардыһыытын, туйун омуктар тустууларын уонна гимнастиканы көрдөрдүлэр. Биһиги көрүҥнэрбитин хапсаҕайы, мас тардыһыытын Константин Власов уонна Егор Захаров көрдөрдүлэр. Семен Анафриев уонна Айсен Семенов мас тардыһыытын көрдөрдүлэр. Бу карталарга көрүөххүт оттон бу биһиги боотурдарбыт былыргылыы бу буойун таҥаһын кэтэннэр хапсаҕайдаһан тустуу уонна мас тардыһыытын халбархай албастарын көрдөрдүлэр. Республикатааҕы ийэлэр күннэригэр бу соторутааҕыта алтынньы 15 күнүгэр уонна Арассыыйатааҕы аҕа күнүгэр күн сирин алта уол уонна алта кыыс дьэ күн сирин көрөр долгутуулаах бэлиэ күннэрэ буолла. Онон бу сырдык үтүө күҥҥэ анаан-минээн кэлбит биһи кырачааннарбытыгар, төрөппүттэригэр эҕэрдэбитин ыытабыт уонна этэҥҥэ чөл, чэбдик туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Салгыы барар буоллаххыттан эһиги билигин экраҥҥытыгар көрүөххүт Хаҥалас улууһун киин куората Покровскай куоратыгар сүрдээх үчүгэй толору хааччыллыылаах бульвар тутулунна. Бу бульварга бульвар тутуллан биһиги Хаҥаласпыт улууһун дьонун-сэргэтин, сүргэлэрин көтөхтө, үрдээҕин үөртэ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сахабыт сирэ ити курдук эргиччи, тупсаҕай бу былаһааккалары, паркалары оҥорон олоххо киллэрэллэр. Онутун олорорго, үүнэргэ, сайдарга бэртээхэй услуобуйа олохсуйар. Онутун бу Хаҥалас улууһугар буоллун, атын даҕаны улуустарга дьэ бу үтүө тэрээһин ыытыллар. Олортон биирдэстэрэ билигин бу Үөһээ Бүлүү Ороһутугар Бүөтүр Тобуруокап аатын сүгэр дьоҕус парка үөрүүлээх аһыллыытыттан хаартыскалары көрөҕүт. Бүөтүр Тобуруокап төрөөбүтэ 105 сылын көрсө Ороһу орто оскуолатын кэлэктиибэ республикатааҕы уустар күрэхтэрин иилээн-саҕалаан ыыппыта. Ол түмүгүнэн Кыайыы болуоссатын ыкса турар выпускниктар сквердэрин народнай бэйиэт айымньытын дьоруойдара киэргэппиттэрэ. Ороһу орто оскуолатын ситиһиилээх Дьон-сэргэ болҕомтотун ылбыт бырайыага быйыл өссө даҕаны киэркэйдэ дьоҕус пааркаҕа саха народнай бэйиэтэ, сэрии бэтэрээнэ Бүөтүр Николаевич Тобуруков аатын иҥэрдилэр диэн үөрүүлээх сонуну биһиги көрөөччүлэрбитин кытары тэҥҥэ үллэстэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги тэттик онуннарбыт инниктэр. Онтон салгыы Аха, сөптөттүк хонуннарбытын биһи манан түмүктүүбүт. Сотор кэминэн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтигэр бастыҥ дознаватель диэн күрэххэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбит биһиги ыалдьыппытын кытары тэҥҥэ көрсүөхпүт. Өссө даҕаны олус бэртээхэй бииртэн биир саҥа сонун ыалдьыттарбыт уонна сюжеттарбыт эһигини кэтэһэллэр күүтэллэр. Оннуттан бүгүн күҥҥүт өссө даҕаны үтүөтүк сүү тураргар баҕарабыт. Сарсыардаҕытын сэргиэхтик саҥа сонуну көрөн истэн уонна бэйэ-бэйэҕэ биһиги үтүө сонуну кэпсии сылдьыахха, бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаах сыһыаммытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха. Онуттан хас биирдии киһи күнэ биллэн турар бэйэтиттэн, кини санаатыттан эрэ тутулуктаах. Билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтон ол кэнниттэн дьэ биһигинниин салҕыы бииргэ буолаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт, ол курдук үөһээ дьааҥы табалааҕар араас дьарыктаах далбар хотуттар, кэлэҥ ардар олороллор. Оттон кинилэр саха балаҕаныгар түмсэ түстүлэр да, тикпитинэн, уһаммытынан, үөлээҕи оҥорбутунан бараллар. Ол туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Табалаах дьикти кэрэ дойду. Бу кэрэни хоһуйаары, бу дьиктини ыллаары. Бу эгэлгэни ойууга тиһээри. Нэһилиэк кэрэ аҥардара айылҕаны, төрөөбүт дойдуларын, дьоннорун арааһынан дьүһүйэллэр уонна хоһуйаллар. Балҕаҥҥа киирэн кэлээккин кытта эҥинэ кэрэ дьикти өҥүнэн оонньуур халадаайдаах кэрэ аҥардар, далбар хотуттар айар эйгэлэрин биһиэхэ арыйаллар. Чаайка Дарьяны, ааттаах ийэ олоҥхоһуту. Кинини кытта кэккэ өссө 98 олоҥхоһут баарын, уопсайа 99 олоҥхоһут аатын үйэтиппит киһиннэн саха тылын учуутала Ия Стручкова буолар. Мен 1984 сыллахха дипломнай үлэбин дьаҥҥа олоҥхоһуттара уонна кинилэр олоҥхону толорор үгэстэрэ диэн темаҕа үлэлээбитим. Мин салайааччым Василий Васильевич Илларионов бэйэм хахатылын учууталым быһыытынан уонна төрөөбүт дойдубар ытык иэспин бэйэм кылааппын киллэристим диэммин астынабын. Бэрбээкэйтэн бэртээхэй бэрт куукуланы, ол эбэтэр сүөһү бэгэччэгин уҥуоҕуттан, онтон да атын материаллартан кэрэ бэйэлээх куукуланы Любовь Чукурова оҥорон таһаарбыт. Ийэтэ Маарыйа кинини иискэ уйан кэрэхсэбиллээх олук буолбут. Сүөбэгэтчэгин араастаан киэргэтэн, таһааран, араас быһыылаах, араас таҥастаах, араас киэргэллээх куукулалары оҥоробут. Ону үйэтитээрибин мин бу оҕолорум үлэлэрин бу кинигэ оҥорон таһаардым. Табалаахха иккис-үһүс киһи барыта коллекционер. Онтон биирдэстэрэ Лилия Эверстова. Кини азбука, букубаар, кинигэ, аккырыыкка арааһын түмэ тардан кэрэхсэтэр. Дьиэ кэргэн опциянан биһиги интэриэспит элбэх, эдьиитин биир көтүрээбит эдьиийим эмиэ коллекцията элбэх. Кини билин манна табалаахха хуох олиин кэлбэтэ. Аккырыккаларын буллаана темаларын барытын наардаан иһэбит. Бүгүн буллаана бу педагогуна уһуйааччы сылынан анаан именно патриот патриотическай тыҥы иитэр сыллаах оруктаах хахайын темаларын аҕаллым. Уонна бу уһуйаан педагог сылынан диэн бу азбука выставкатын аҕаллым. Математика учуутала Людмила Юмшанова оҕуруоннан айар үлэлэрин көрөн сөҕөбүн. 16 сылтан дьэ бу бисеринэн дьарыктанан киирэн барбытым, директорын урайан бараммын. Бэйэм былааны сөбүлээн дьарыктанабын, илдэн бириэмэм буллум дааны бу бисеринэн. Кыбытынан дьарыктан хадьан бараммын мин дууһамын наһыппатаҕа, ол иһин былааны бу бисерге көспүт. Анна Третьякова табалаах мааны кийиитэ. Кини иистэнэр да, ыллыыр даҕаны. Онно бардыгар төрдүн ууһун култууратын иҥэрэр. Кэбээттэн түрүктээхпин, эбээн күөлтэн, эбээн омукпунан эбээммин, оҕо дэҥибиттэн эбээннии культура культураҕа сыһыннаах буолуммун эбээн буоларым быһыытынан бу эбээннии культураны тылы хайыннарыахтаахпын диэн ыһыллаахпын хуруктаахпын. Онно бу Табалаах орто оскуолата оҕолору эбээннии тыл үөрэтэбит. Уонна аныгы оҕо биир эбээннии илдьибит буолла дии. Ол иһин биһи оҕолору культуранан үөрэтэбит. Елизавета Рожина табалаахтар киэн туттар олоҥхону хуруйааччылара уонна толорооччулара. Елизавета тиэмэннэн хоһоонноро, айар үлэлэрэ ааҕан ситиллибэт. Ол курдук элбэх кинигэлэрдээх уонна ситиилэрдээх. Үлэ барыта хайҕаллаах. Аан дойду айыллыаҕыттан, ийэ үөскүөҕүттэн, орто дойду олохсуйуоҕуттан, киһи аймахтан ийэҕиттэн үлэ олох аргыһа буолбута. Маргарита Стручкова коллекцията араас. Аҥардас дойду аайыттан маннык хаарынан, күлүмүрдүүрүнэн оонньообут сувенирдара сүүһүнэн уонна араас тиэмэннэн аккырыыккалара ааҕан ситиллибэт. Комплект открытка кейнина угуйар эбит араас элбэх билиини ылаҕын онтон үлэбэр элбэхтик туһаммытым бэйэм детсадка эбит Уонна уулаах шариктары ити ручка уурардары мунньабын. Ольга Чирикова, библиотекарь, идэтин тапталлаах дьарык оҥостон, табалаах онобулун барытын чиҥэтэн, үйэтитэн, наардаан, халыҥ паапкалары оҥорон таһаарбыт. Аан бастаан батабылаах туһунан хаһыакка тахсыбыт материалы барытын кырыйан ылан, темаларынан арааран, тус-туспа альбом оҥортоон сыһартаан мунньубун. Уонна былааны оҕолор туохха инники харды конференцияҕа туох доклад үрүөлэрин туһаналлар. Мария Прудецкая Үөһэ Дьааҥы ааттаах спортсмен ыччаттарын ийэлэрэ. Биир уола Петр Прудецкай Тыгын оонньуутугар кытта кыттан улууһун чиэһин көмүскээтэ. Ол дэйэн спорт уонна материаллары мунньан уонна оҕолорун, бэйэтин мэтээллэрин харайан үйэтитии оҥорор. Сенин бу туох көрдөрө диэн спорт өттүнэн кубоктарбын, медалларбын, оҕолорум итиилэрин, оны бэйэм оҕойдох бөтү спортка угуллуу буоламмын оны хирдата кэлэн олоробун. Тамара Эверстова хоһоонньут, ону кытта саллааттар бэтэрээннэр тустарынан материаллары хомуйбута сөхтөрөр. Иван Арбитаҕа диэн 214 сыл. Оһуордаах ыйдаҥаҕа имэҥнээх тапталы, кылаахтаах ырыаны кыыс туйбуттааҕа. Киирдиҥ түүлбэр илэ, кэллиҥ поэт уол. Талааннаах, табалаах далбардара бу курдук улахан үйэтитии үлэтин оҥоро сылдьалларын көрөн сөхтүм, бары да ураты дьарыктаахтара кэрэхсэтэр. Саҥа күҥҥэ Үөһэ Дьааҥыттан Светлана Горохова, Кавельянова. Биһиги биэрибитин саргы ыытабыт, ол курдук биһиэхэ кэлэн ыалдьытты олорор Саха Республикатын ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин сэрэтэр уонна кэтиир салаатын дознавателя старший лейтенант Виктор Кириллин үтүө сырданан тон санатан этэр буоллахха, кини бу алтынньы 10 алтынньы тохсус уонна 13 күннэригэр Ростов-на-Дону куоракка ыытыллыбыт бастыҥ дознаватель күрэххэ Россиятааҕы таһымнаах күрэххэ бу Сахабыт сирин чиэһин көмүскээн кини үһүс бочуоттаах миэстэни ылан кэлбит улахан ситиһиигинэн эҕэрдэ. Оннуттан биһиги бу кэпсэтиигэ киириэхпит диэн. Сөп, дьэ, олус үчүгэй улахан отун ситиһии буолар буоллаҕа дии. Бат бу бэйэҥ баһылаабыт идэҕэр бараҥҥын бүттүүн бу Арассыыйатааҕы күрэххэ баран кыттан, чиэстээхтик кыттан кэлбиккинэн эйигин эҕэрдэлиибит. Бастаан манна хайдах сүүмэрдэнэн талыллан дьэ бардыҥ? Бастакы кыттыыҥ дуу диэн. Бастатан туран үтүө сырданнан Бу алтынньы ый тоҕус күнүттэн 13 күнүгэр дылы Ростов-на-Дону куоракка «Лучший дознаватель органов государственного пожарного надзора» диэн Россия иһинээҕи күрэх буолан ааста. Бу күрэххэ тоҕус федеральнай округтан биирдии кыттааччы кэлэн, манна бэйэлэрин округтарын иһигэр бастаабыт дознавателлэр кытыннылар. Мин бэйэм Дальний Восток округун аатыттан кытынным. Бу улахан хабааһыннаах тэрээһиҥҥэ араас түһүмэҕи бэлэмнээбиттэр этэ. Ол курдук, бастатан туран, 105 метрэттэн пистолет Макарованнан бириэмэҕэ сыалы баара, физическэй подготовка нормаларын туттарыы, ол онно киирэ сылдьаллара сүүрүү, отжимание, тардыныы, челночный сүүрүү уонна уһуҥҥа сүүрүү бааллара. Маны таһынан 205 боппуруостаах экзаменационный зачет туттарбыппыт. Баһаар буолбут сиригэр тиийэн баһаары үөрэтэн көрөн туох буолбут биричиинэтин буруйдааҕы быһаарбыппыт уонна бүтэһик түһүмэххэ уголовнай дьыала макеттын үөрэтэммит сыыһалары булан көрдөрбүппүт. Мин санаабар бу күрэх олус үрдүк таһымнаахтык ааста. Хас биирдии кыттааччы бэйэлэрин билэр ньымаларын туттаннар күрэх олус интэриэһинэйдик уонна доргутуулаах этэ. Хас биирдии дознаватель бары билэллэрэ, сатыыллара көстөр. Бу уопсай түмүгүнэн үһүс миэстэни ылан кэллим. Бу Саха сирин ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын сэрэтэр уонна кэтиир салаатыгар бастакы улахан ситиһиим буолар. Бу түгэни туһанаммын махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын чугас дьоммор, ол курдук кэргэммэр, төрөппүттэрбэр, доҕотторбор, бииргэ үлэлиир коллегаларбар эһиги алгыс тылларгыт миигин көстүбэт сүдү күүс буолан арыллыы сырыттылар. Улахан махтал. Оннука. Онуттан төһө элбэх кыттааччылар бааллар ити ханнык дойдуттан кэлбиттери уонна эйиэхэ бэҕэр ити хартыскаларынан көрдүбүт түһүмэхтэрин ханнык түһүмэх ордук уустук этини? Ити эппитим курдук тоҕус федеральный округтан тоҕус кыттааччы кэлэн кытынна сеп. Ол курдук Архангельскай областан, Нижний Новгородтан, Тюмень, Краснодарскай крайтан кэлэн кытыннылар. Өссө да бараларын эппэппин. Бу күрэхтэһиигэ миэхэ хаамай долгутуулаах ытыы этэ. Пистолет Макарованан. Үбү метреттен ыттыбыт, хаамай ыарырҕаппытым ол бар. Долгуйугун арый Долгуйубун арый хаяммын хаамай бастыкы түһүмэх. Аны хаамай бастыкы списокка мин турабын. Ол иһин бастаан атаммын кайдар долгуйаммын. Тоҕус киһиттэн ахсыс буолан хааллым. Ахсыс буолан хааламмын көрдөрүү көрдөрүүм тэбиллэн хаалла. Баҕар инне сүдү кыппытым боллар көрдөрүүм өссө буола диэн кэлин бу бэйэм хыналаан. Жо хака хериттен хоҕотоон барахартың да? Хака хериттен хоҕотоон баран кэллим. Тидальный Восток. Баран үрдүк таһымы көмүскэбит эбиккин. Оттон бу маннык курдук тэрээһиннэр дознаватель да быһыытынан уоссайынан бу МЧС төттүтүгэр буоллун. Хака херигер туох тэрээһиннэр буолаллар? Хака херигер манна күрэхтэһии элбэх МЧС тугун министерствотын иһигэр элбэх күрэхтэһиилэр буоллар, эми этерим курдук ити лучший дознаватель диэн, лучший инспектор диэн күрэхтэһиилэр буолаллар. Уонна ити оройуоннарынан эми уоту умуллар, баһаар умулларар подразделениелерге эми күрэхтэр эми элбэхтэр. Хас сыл ахсын хас квартал. Ытылла тураллар ди. Аха. Отона маннык күрэхтэр холобура эн бэйэҥ бу бэҕэр эми тон үлэн биир түмүгэ курдук болар була, үчүгэй көрдөрүүтэ болар буоллаа де. Онтон иден туһунан эттэххэ хайдагай? Бу дознаватель диэн. Бу дознаватель диэн МЧС подразделениетыгар холобура дьон эми хорох дьон билбэт. Дознавателлер хайыыллары тугу гынаҕыдай диэн ыытылаһаллар. Дознаватель диэн бастатан туран баһаар буоллаҕына түргэнник тиийэн эппитим курдук баһаар биричиинэтин быһаарабыт. Уонна буруйдаахтар баар буоллахтарына, буруйдаахтары быһаараммыт уголовнай эппиэтинэскэ эбэтэр административный эппиэтинэскэ тардабыт. Үрдэ эппиэтинэстээх үлэни үлэлиир эбиккин дии. Оннук. Хэп, оннотон коллективин туһунан кэпсээтэххэ хайдаҕы хаҥа бу маннык специалисттер холобура бу маннык эһиги эйгэҕитигэр барын баҕалаах дьон ханнык иделэх болуохтаахтарый? Ирдэбиллэр диэххэ. Ирдэбиллэр диэ. Бу МЧС МЧС үөрэҕэ диэн баар. МЧС үөрэҕэр бастан туран оскуоланы бүтэрдэхтэринэ МЧС үөрэҕэр киирэннэр үөрэниэхтэрин сөп. Манна эмиэ конкурс быһыытынан ааһаллар, эмиэ аттестацияны көрөллөр. Киирэннэр, үөрэнэннэр именно ымчыс тугун үөрэҕин баһылааннар уже үөрэххэ вакантный место баар буоллаҕына үөрэххэ киирэн үлэлээн саҕалыахтарын наада. Эмиэ милицияҕа, МВД полицияҕа курдук тугу көрөллөр? Армияҕа сылдьыбытын, уоҕун доруобуйаҕын. Военный хаус. Военный хаус. Военный хаус. Бу көрөөччүлэргэ баҕа санаа уонна бу үөрэххэ маннык үөрэххэ үөрэнэн баҕалаах олорго эмиэ баҕа санаа. Бу көрөөччүлэргэ этиэм этэ бу кыһыммыт чугаһаан дьэ халлааммыт тымныйда. Ол иһин уоттан сэрэхтээх буолуҥ. Аха. Сөп, дьэ Виктор кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал буоллун. Өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Махтанабыт. Махтал буоллун. Дорооболорун Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Тыа сиригэр учуутал, быраас дьон тиийбэтин иһин маннык идэлээхтэри армияҕа ыҥыралларын кылгас кэмҥэ тохтотор туһунан этиини Судаарственнай Дума депутаттара ырыталлар. Билигин дойду үрдүнэн 205 тыһыынча педагог, хүрбэ тыһыынча быраас итиэннэ 5 тыһыынча кэриҥэ медицина үлэһитэ тиийбэтин сокуон бырайыагар суруйаллар. Билигин доруобуйатын туруга мөлтөх, дьиэ кэргэн туругуттан эбэтэр анал биэдэмистибэҕэ үлэлиир эрэ буоллаҕына армияҕа ыҥыралларын кылгас кэмҥэ тохтотоллор. Хоту барыахтаах таһаҕаһы аһы-үөлү сороҕун тимир суолунан аллара Бэстээххэ диэри аҕалаллар. Алтынньы 16 күнүнээҕи туругунан уопсайа 654 тыһыынча тонна таһаҕаһы аһы-үөлү тимир суолунан аҕалан салгыы хоту улуустарга атаардылар. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ икки бүк элбэх диэн бэлиэтииллэр. Ордук элбэх таһаҕаһы атырдьах уонна балаҕан ыйыгар таспыттара, Нерюнгриттан тиэммит вагон аара Алдаҥҥа тохтообокко быһа Аллара Бэстээххэ ааһар буолан бириэмэни сүүйэллэр. Дьиэ кыылын ыты куосканы итэ ылан баран ситэ көрбөт хаһаайыттары мөлүйүөн аҥара сууммаҕа ыстырааптаатылар. Сорох дьон ыттарын уулуссаҕа таһааран босхо күүлэйдэтэллэр. Бу түмүгэр ытырык ыт дьоҥҥо саба түһэн алдьархай тахсар. Ол иһин ветеринария департамена олохтоох дьаһалтаны кытта Анал рейдэҕэ тахсан ыттаах дьону сэрэтэллэр. Хаһаайына суох дьиэ кыылларын тутан анал пууҥҥа илдьэллэр. Быйыл республика үрдүнэн уопсайа 800-тэн тахса рейдэни баһыйар үксүн Дьокуускайга тэрийэн ыыттылар. Билигин Саха сирин уонна Арассыыйа административнай быраабы кэһиилэрин кодекстарынан эппиэккэ тардабыт. Ыт киһини ытара түгэнигэр хаһайын уон тыһыынчаттан отут тыһыынча дылы ыстырааптанар, ыты босхо ыытар быата суох күлэйдэтэр буоллаҕына, сэрэтии эбэтэр биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынчаҕа дылы, хос хатыланнаҕына үс тыһыынчаттан биэс тыһыынчаҕа дылы эппиэтинэскэ тардыллар. Дьокуускайга Сэргэлээх уоттара культура киинигэр «Все или ничего» диэн республикатааҕы үҥкүү күрэһэ тэрилиннэ. Бу күрэһи студионнар профкомнарын түмсүүтэ үһүс сылын тэрийэр. Быйыл улахан хабааннаах тэрээһини Сунтаар Кэмпэндээйититтэн төрүттээх устудьуоннар идэлээх союзтарын көхтөөх кыттыылааҕар үҥкүүһүт кыыс Уйгуна Татонова күн дэлэйэ сырдык аатыгар анаан ыттылар. Күрэскэ уопсайа 181 үҥкүүһүт кытынна, кыайыылаах команда 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Махтаныы бастатан туран организатордарга, төрөппүттэргэ маннык үчүгэй баҕайы күрэхтэһиини тэрийэн биһи сыл аайы кыттабыт, үһүстээн кыттабыт уонна хаамый күүтүүлээх күрэхтэһиибит диэххэ уонна бу күрэхтэһиигэ тохтообокко сэттэ күнү быһа тренировкалаан хайаан ну да ну и все это окупилось. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ оҕо оонньуур уонна улахан киһи дьарыктанар былаһааккалара кэккэлэһэ арылыннылар. Спорт норма жизни федеральнай программанан үбүлэммит 2 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобай суумалаах ГТО норматын туттарарга туһуламмыт спорт былаһаакката баар буолла. Саҥа олорор уопсай дьиэлэрдээх түөлбэни сэргэхситэр сири Таатта нэһилиэгин иһинэн Сарыал киин уонна улуус спорка кэмитиэтин үлэһиттэрэ таҥан оҥордулар. Онон оҕолоох ыаллар, ыччат дьон, ону кытта саастаах дьон эти-хааны эрчийэргэ туһалаах сирдэммиттэриттэн үөрүүлэрэ үксээтэ. Оҕолор дьарыктаныахтара диэн эрэнэбин. Маннык биһи оҕордоохпутуна маннык диэн төрүт суоҕа. Билигин бу дьэ сүрдээх үчүгэй бөҕө-таҕа баҕайы көрүҥнээх оҥоһуктар оҥоһуллубуттар. Онон кэлэн дьарыктаныахтара. Биһи бэйэбит даҕаны эмиэ Чугас ыаллар таххан мана хааман хайаан иннэ мана тардыммыта буолан дьарыктанабыт. Ол буотун алдьархай туһалаах. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр биһиги оттон ыалдьыппытыгар киирэн кэпсэтиини саҕалыахпыт иннинэ биһиги WhatsApp эҕэрдэни уонна WhatsApp илдьитэ ааҕыахпытын баҕарабыт. Оттон эһиги билигин экраҥҥытыгар көрүөххүт күһүҥҥү типилииссэ урожайа. Күндү оҕоттор көрөн кэбиһин хайдахтаах курдук оттон бу халлаан тымныйан турар бириэмэтигэр биһиги буллаҕына дьоммут сэргэбит сип-сибиэһэй оҕурсу уонна сип-сибиэһэй помидор сииллэрин көрдүбүт. Дьэ наһаа үчүгэй бу курдук билигин оттон күһүҥҥү даҕаны кэмҥэ, кыһыҥҥы даҕаны кэмҥэ биһиги сатабыллаах хаһаайкаларбыт ити курдук итии теплиссэ, сылаас теплиссэ оҥостоннор, тутаннар ити курдук дьэ сыл устата тохтобула суох минньигэс, иҥэмтэлээх продукциянан толору хааччыйаллар дьиэ кэргэттэрин үтүө холобур буолаллар диэн этиэххэ наада. Онтон аһылык тиэмэтигэр кирэйип буоллахха, сарсыардатын бу саҥа күнү көрсөргө чэбдиктик, чэгиэнник тын сылдьарга биллэн турар тотоойутук аһыахтаахпыт. Онуоха биһиэхэ сүрүн аһылыкпыт торт буолар. Торт даҕаны килиэп да. Ол курдук Дьокуускайдааҕы килиэп комбината Саха сирин олохтоохторугар алтынньы ыйга аахсыйа биллэрэр кууһунан атыылаһааччыларга тоҕоостоох кэм, онон дьоллоох күннэргэ бары бородууксуйаны эһиги чэпчэки сыанаҕа ылыаххытын сөп. Торт тары көрөҕүт Руан миндаль диэн миндальный бискибит бу сүөгэйдээх буһуу кириэмэ буолар уонна груша кириэмнээх диэн барыанньалаах сөп. Онтон иккис тортпут биһиэнэ мелодия диэн аата да үчүгэй эбит. Бискибит, пломбир, кириэмэ уонна күлүүкүбэ барыанньалаах. Онон дьэ бу курдук минньигэс бэйэ бородууксуйатын эһиги маҕаһыыннартан булан атыылаһыҥҥыт. Чугас дьоҥҥутун үөрдүөххүтүн сөп. Чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, бэҕэт аһылыккытын көрүнэ сылдьыҥ, оттон биһиги буоллаҕына ыалдьыппытыгар киирибит. Ол курдук Эко лето бырайыак ааптара Зоя Пахомова биһиэхэ кэлэн ыалдьытты олорор үтүө сарданан. Үтүө сарданан отун номнуо сайыммытын кэтэһэн дьэ уруйдуй аһай халлыы сылдьар этибит. Билин оттон дьэ кыдааннаах кыры кыһаммытыгар кыралаан үктэнэн иһэбит. Онотон бу сайыҥҥы кэмҥэ олус бэртээхэй бырайыгы дьэ иккис сылын үлэлтэһэр дьэрэбиккит Ил Дархан гранын ылаҥҥыт. Бат бу проект туһунан. Биһиги проектпыт краскалаах сүүрүү диэн буолар. Ол курдук быйыл иккис төгүлүн үөрүүбүтүгэр Ил Дархан гранын ыламмыт. Сайын, ну, сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорго сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэри ыыппыппыт. Проектпыт сүрүн сыала оҕону айылҕаны ытыктыырга, төрөөбүт дойдуну таптыырга, ону таһынан спордунан дьарыктанарга угуйар, онно саамай сүрүн сыала чөл туруктаах, онно өйдөөх-санаалаах оҕолору иитии буолар. Оны те краскалаах дьөһүүрэллэр эбит. Кинилэргэ били көннөрү сүүрүү буолбакка дии, туора саҥа сүүрээн курдук болар буоллаа дии. Биһиги оттон бу проегы толкуйдуурбутугар тоқтан тахыппыт. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕо лааҕырга сылдьар. Ол лааҕырга сылдьар күннэрин туох эрэ уратыны киллэриэхпит этэ диэммит бастаан краскалары атласпыппыт. Уонна ыһан көрбүппүт, оҕолор били лааҕыр открытиятыгар Анны наһаа чөй олох бары эмоция бөҕө буолбуттара. Ол иһин лааҕырга 30 эрэ оҕо сылдьар. Биһи лааҕырбытыгар. Ол иһин холобура бу улуус оҕолорун барыларын хабар гына онно туох эрэ айылҕаны харыстыырга били сыаллааммыт бу маннык сүүрүүнү оҥорбуппут. Бу проект ааптардара мин дьүөгэм Надежда Филиппова буолар. Кини Ольга Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киин специалиһа. Аха. Бастаан Хүрбэк кыһылаахха ыыппыппыт, ол онно 105 оҕо кыттыбыта. Хэп. Онно где-то хүрбэ волонтердаах этибит. Ол волонтердарбыт били 5 километры хүүрэллэр оҕолор. Ол хүүрэллэригэр километр аайы тураннар били красканан краскаларын ыһаллар. Дьэ, онно оҕолор били ыксыллар. Ыксыллар, онно үөрэн-көтөн холобура биэтэккэ кэлэллэр. Сүүрүү эрэ буолбакка эрэ бу проект иһинэн биһиги хаппахтары хомуйабыт. Манна дьиэ кэргэнинэн олох күрэхтэһии курдук буолар. Быйыл биһиги үөрөхпүт үһүн кыһыны быһа, сылы быһа мунньаннар оҕолор олох Куолунан аҕалтаабыттара. Ону бээлэрэ кыайбаттар кырачаан баҕайы оҕолор. Ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ, эһээлэрэ бары кэлэннэр күргүөмнээхтик кыттыбыттара биһигитини наһаа үөрдэр, онно кынаттыыр диэххэ наада. Араас викториналары ыытабыт тэҥинэн. Уонна туох оҥорбуппут. Уруһуй күрэҕин биллэрбиппит айылҕа харыстабылын тематыгар. Онно оҕолор 200-тэн тахха оҕо кыттыбыта. Даах үчүгэй этэ. Ол пленарга пленарга уруһуй күрэҕэр кыайбыттары пленарга ыҥырбыппыт. Бу пленарга ити көрөр холстаргыт холобура барыта бу Ил Дархан гранын иһинэн ылыллыбыт материаллар буолаллар. Наһаа үчүгэй. Билигин оттон төрөппүттэр, оҕолор баҕар ким эрэ эбиэккэнтэн иин үөрэнэр иин оҕолор бааллар буолуо, көрө олороллоро буолуо диэбэт да. Билигин холобура эһиил эмиэ оттон былааннаргыт буолуо диэ. Оннуттан хаппахтарын эмиэ хомуналлар диэ. Быйылгы Быйылгы сүүрүүбүтүн биһиги улууспут бастакы кулубата Афанасий Петрович Рязанскай 105 сылыгар анаабыппыт төрөөбүтэ уонна физкультурнай хамсааһын Саха Республикатыгар 100 сыла дии. Ол онно анааммыт ыыппыппыт. Уонна быйылгы күрэххэ биһиэхэ 205 оҕо кэлбиттэрэ. 205 оҕо элбээн иһэллэр. Сыл аайы били бырайыакпытын кэҥэтиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин быйылгы сылга холобура 205 оҕоҕо ыытан көрдүбүт. Ону таһынан бу сүүрэ кэлбит оҕолорго Дыгын кыайыылааҕа Вячеслав Дьяконов кэлэн чемпионнуун зарядканы оҥорбута. Онно оҕолор эмиэ холобура бу национальнай каналга көрөр дыгыны кэтээн көрдөхпүт сайыны быһа. Холобура ону телевизорга көрбүт киһилэрин илэ көрөллөрө, кинилэргэ наһаа үчүгэй маннык эмоция этэ. Наһаа үөрбүттэрэ. Бу холобура араҥас футболкалаах ити волонтердарбыт. Быйыл биһиэхэ бу забегка барыта биэһэн волонтер сүрдээх үчүгэйдик үлэлээтилэр. Барыта Аммабыт улууһун саамай активнай, көхтөөх оҕолоро буолаллар булаҕа. Мантан ати волонтердары хомуйбукку түрдөнчө волонтер 205 оноҕону хомуйбукку тети барта Амма улууһуттан дуу эбэтэр атын улуустартан кэлэтилээтилэр ду? Бу барыта Амма улууһун оҕолоро буолаллар. Оннуттан сүүрүүгэ холобура сайын били эбээлэригэр таххан хайылыы сылдьар оҕолор кэлэн кыттыбыттара. Хайдах хомуйдугут үттүччү бөҕөҕүн? ВКонтакте диэн социальный сеть бар. Ол онно биһиги Амма кэскилэ оҕо хамсааһына сирэйдээхпит. Онно регистрация биллэрбиппит. Ол биллэриэхпит иннинэ афишаны таһаарбыппыт статуска. Дьэ ону көрөн бараннар хаһан хаҕаланарый, хаһан саҕаланарый. Онуттан устар кыһыны быһа Надежда Алексеевнаттан даҕаны, миигиттэн даҕаны холобура оҕолор били көрүстүлэр эрэ тута хаһан забег буоларый? Холобура хаһан сүүрүү күрэхтэһиитэ буоларый? Онно итинник оҕо кэтэһэрэ гин сүрдээх киһини кынаттыыр. Онно били биһиги мээнэ буолбатах эбит диэн өй-санаа кэлэр. Холобура ол хаппахтарын кинилэр сылы быһа муспуттара. Бу наһаа үчүгэй дии. Биһиги билигин ини переработкаҕа ыытыахпыт, туһалаах холобура бөххө буолбахха эрэ, туһалаах ну маллары оҥотторор буолар. Уонна оҕолор бу көрөрдөхтөрүттэн уже чопчу өйдүүр буолаллар. Батта бу маннык биһиги дьаһана сылдьыахтаах эбиппит, чөл олоҕу тутуһуохтаах эбиппит, төрөөбүт дойдубутун таптыахтаахпыт диэн өй-санаа киирэр. Онон дьаһаа Зояҕа махтанабыт. Кэлэҥҥин бу олус бэртээхэй бырайыакы туһунан кэпсээбиккэр, уонна оттон кэлэр сылга оҕолорбут эмиэ кэтээһи дьыллар буолар ааскыта. Онон дьэ махтал. Эһиэхэ махтал. Өссө даҕаны кэлэн кэпсиир сырдатар буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олус кылгас угуйга тохтоон ааһыахпыт биһигинниин бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Сотору кэминэн биһиэхэ Александр Максимов студиябытыгар кэлиэҕэ. Үрдэр, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон ол иннинэ сюжет көрүөхпүт. Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүк оскуолата бу ый 23 күнүттэн сэтинньи ахсыс күнүгэр дылы Махтал диэн классическай музыка бэстибээлин саҕалыаҕа. Ити курдук, 23 чыһылаҕа Сэргэлээх уоттарын култуура киинигэр кэнсиэртэн, кэнсиэриттэн саҕалаан, Иркутскайга, Илон-Үдэҕэ, итиэннэ Монголияҕа Улан-Баторга тиийэ ыытыллыаҕа. Улахан тэрээһиҥҥэ күннэтии бэлэмнэнэ турарын кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Быйыл бэстибээл концертнай программатыгар Саха сиринээҕи дойду уонна тас дойдулар конкурстарын лауреаттара, музыка үрдүкү оскуолатын духовой итиэннэ симфоническай оркестра, Саха Республикатын судаарыстыбаннай «Виртуозы Якутии» скрипкаҕа ансаамбыла кыттыыны ылыахтара. Музыка үрдүкү оскуолатын бэһис кууруһун устудьуона Алексей Адамов 2011 сыллаахха сүүмэрдэнэн аан маҥнайгытын фагот диэн сэдэх инструмеҥҥа оонньоон саҕалаабыт. Күн бүгүн фагот сүгэ сылдьар арахсыспат аргыһа буолар. Буоллаҕына Николай Михеев Ырасына диэн президенте бу оркестрга бар. Онно мин аһаҕас солом буолар. Дирижербут буоллаҕына Васьковский Павел Андреевич диэн. Кини буоллаҕына биһигини уже уруккаттан бу оркестрбыт биир бастакы сыл буолбатах, уже хаста сыл бар буоллаҕа дии. Биир учебный предмет диэби курдук. Ол иһин кини салайар, кини хайыр. Тон бу дирижируйдур диэки курдук. Оттон арфа курдук ураты уустук инструмеҥҥа Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх Саргылаана Аммосова төрдүс кылаастан дьарыктанан, быйыл оонньообута номнуо 11 сыла. Анны буллаҕына подставкаланаммыт, пока тиийбэппит кыраһа педалларга подставкаламмыт атын дьарыктанар этибит. Антон уже улаатан уже подставката суох. Оны педальдынан хайыгын, устуга диэн педальдара. Киһи баҕаран эрэ наада. А так ыарахан инструмент. Артыыстар кэнсиэр бырагырааматыгар сахалыы, нууччалыы, омуктуу, итиэннэ солбуллубат классика Чайковскай бэһис композициятын оонньуохтара. Алтынньы 23 күнүгэр Сэргэлээх уоттар култуура киинигэр киэһэ алтаҥаар чаастан музыка алыптаах эйгэтэ эһигини долгуйа күүтэр. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бастакы бөлөҕөр киирдилэр. Люси, тапталы билбэтэх дууһалар. Тапталы билбэтэх сүүнэн дууһалар, былыты кытары долгуйа усталлар. Байбал, тохтоо түгэн. Тохтоо түгэн, тохтоо түгэн, тохтоо түгэн. Ааһа охсон хаалымады түгэн. Кланура, билини. Бары, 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 бары билинер таптыыбын. Хаһытыгым, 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 тахсаммын таптыырбын. Виктория, Валерия Неустроевалар. Ырыа буолан. Дууһам Василий Новоприезжай, Ньургуһун. Онтон мин тымныыга тыллыыбын, Ньургуһуну таптаатым. Айылҕа кэрэтэ, сибэкки чэҥин. Надина Эльпес, Бүлүү хонуу. Эн бардын Бүлүүгэ, онтон мин хонууга хаалбытым сайыһа, тапталбыт түмүгэ. Санита Ай, Дьол салгына. Дьол салгыны эҕирийэ тыыныахпын, күнүм көмүс сардаҥатын көрсөн ыга кууһуохпун, көрсөн ыга кууһуохпун. Кирилл Матвеев, Күндү киһим. Күндү киһим, сүрэҕим аҥара, ахтылҕаннаах мин күүтэр сэгэрим, эн аккын сэрэнэн аттыыбын, күҥҥэ тэҥниир мин кэрэ сибэкким. Онус төгүлүн туттарыллар Үрдэл бириэмийэни ханнык ырыа ылыаҕай? НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн, сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Ылбаҕар ыһыттар күрэхтэрэ Үрдэл 2023 музыкальнай бириэмийэ тула кэпсэтиһии буолуоҕа. Ол курдук биһиэхэ кэлэн устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы олорор Тэтим Саха араадьыйатын эрэдээктэрэ, ыытааччы Александр Максимов үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Александр. Үрдэл национальнай бириэмийэ быйыл үбүлүөйдээх онус сылын бэлиэтиир. Онотон тута бу көрөөччүлэр билигин бастакы бөлөхтөрү көрө дьаллар. Онотон Бу бастаан ити бөлөхтөрүнэн араарарга бу Тэтим Саха араадьыйатыгар ордук элбэхтэ бу истээччилэр хакаастыыр ырыалара талыллан сүүмэрдэнэн киирэллэр дии. Дьэ, оннук. Бу сыл устата айар дьылга дьэ төһө элбэхтэ дьиэрэйбит, элбэхтэ дьон сэҥээритин бытырылталыллан, сүүмэрдэнэн ди киирдилэр, киирэ тураллар. Уонна оттон бастакы бөлөҕү көрдүбүт уопсайа Jordan аҕыс ырыа киирдэ. киирэр. Онтон сүүрбэ түөрдэ талыллан, сүүмэрдэнэн тохсунньу төрдүс күнүгэр Суорун Омоллоон опера уонна балет театрыгар үбүлүөйдээх улахан дьэ түһүлгэбитигэр кыайыылааҕы билэр түһүлгэбитигэр де киирэннэр онно ыллаан дьэ бастыҥнар ааттаныахтара. Сөп, оттон оччотугар бу нэдиэлэ аайы буоларын курдук аһаа инник кыттааччылары көрүнүөхтэрэ, онтон куоластааһын диэтибит. Бу дьэ холобура бастакы бөлөххө аҕыс ырыа киирдэ дии. Аҕас толорооччу, аҕас ырыата киирдэ. Билигин дьэ куоластааһын бара турар. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэбит. Киирэммит дьэ артыыстарбыт, ырыаһыттарбыт ааттара барыта хорулла сылдьар. Онно сөбүлээбит ырыаҕытыгар куоластыыгыт. Биирдэрэ куоластанар. Куоластааһын Бу ый хүрбэ ахсыс күнүгэр диэри буолуоҕа. Хүрбэ тохсуска хаҥа бөлөх тахсар. Ол иһин хүрбэ ахсыска биһиги ханаалбытыгар хайаан да көрөөрүн, ырыа историятын, бу аҕыс ырыа историятын хайдах оҥоһуллан, кимнээн оҥорбуттарын туһунан дьэ артыыстар бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Мин студия олороммун кэпсэтиэҕим, онон дьэ ол таһаарыны хайаан да көрөөрүн, онон бу сүрбэ ахсыска диэри куоластааһын барар, бу аҕыс кыттааччылар. Мантан аҕыс кыттааччыттан түөрдэ ааһар, түөрдэ туоруур. Ол эрэн бу үрдэлгэ талыллан сүмэрдэнэн киирээһин кыайыы биир көрүҥэ дии саныыбын сөп. Тоҕо диэтэххэ бу бастыҥ ырыалар быыстарыгар киирэҕин, онтон олох кыайыылаах буолар иһин түөрт ырыа эмиэ алгы күрэхтэһэр диэн буолар буллаа дии. Ол иһин дьэ бу икки ырыаны көрөөччүлэр истээччилэр таһаараллар. Куоластаан, телеграм-каналбытыгар куоластаан, онтон иккини анал хамһыйа көрөн сүүмэрдээн таһаар. Ото бу народный бириэмийэ, норуот бириэмийэтэ буолар буоллаа дии. Истээччилэр, бу көрөөччүлэр бэйэлэрэ сөбүлээн, талан ылар кыайыылаахтара буолар. Оннуттан манна ырыаны таһынан ааптардар ааттара бу доргуччу ааттаналлар. Бастыҥ саҥа клип буоллун дии усенен бары өттүнэн сыаналыыр уонна ырыа бастыҥ өрөгөй бырааһынньыга буолар буоллаа дии. Клиптер тустарынан эттэххэ хайдах буолуой? Клиптери миэ хас биирии ахсын көрөбүт. сыаналыыбыт. Ону дьүүллүүр хамыһыйа эмиэ көрөн, талан ылыаҕа бастыҥ клибы. Тоойдохха бу манна биһиги айар дьон үлэтин-хамнаһын барытын сыаналыырга, барытын эргитэн көрөн сыаналыырга анаан бу соҕотох Сахабыт сирин бириэмийэтэ, музыкальнай бириэмийэтэ. Онон дьэ ырыһыттар эрэ буолбакка эппитин курдук тылын суруйа хоһоонньуттарга поэттары, музыкатын, аранжировкатын, ити видео клип устар эмиэ улахан команда үлэлиир. Ону барытын айар куттаах дьону барытын эрийэ тутан, бэлиэтээн, өссө дьоҥҥо көрөөччүгэ интэриэһини үлэлэр таҕыстыннар, өссө хаҥа хүүрээннэр баар буоллуннар диэн бу национальный музыкальный бириэмийэ бу биһиги ханаалбыт оҥорон таһаарар дии. Тэтим Саха араадьыйата үлэлиир, айар тутар уонна оттон күннэтэ эргийэр, иһиллэр, дьиэрэйэр ырыалар бастыҥтан бастыҥнар ааттара ааттанар кэрэ кэмнэрэ тигинээн кэлэр түһүмэҕэ. Онтон көрөөччүлэрбит ити урукку кэмнэргэ ыытыллар саҥа ырыа диэн бырайыагы эмиэ үрдэли кытары хайдах хитимнииллэрэ буолуой? Оттон туох уратылааҕый? Уратыта элбэх, уратыта элбэх саҥа ырыа интерактивнай күрэх тэриллиэҕиттэн хабыллыар диэри мин баарым диэбиккэ биирэ диэн мин баарбын биир хитимниир биир хирэй баар да Онтон бу үрдэргэ икки сылым баарбын мин. Икки сылын ыытааччы быһыытынан Оннотон тэтим сахара дьиэтигэр үлэлии кибитим икки сыла бардаҕа дии. Онон дьэ бииргэ үлэлээн айан тутан саҥа эрэ интерактивнай күрэх аҥардас үксүн саҥа ааттара таһаарар этэ. Онтон бу манна биһиги үрдэрбитигэр араадьыйабыт тэтим саха араадьыйатын гар элбэхтэ дьиэрэйбит ырыа. Бу истээччи сэҥээриитин ылбыт ырыа. Бу талыллан сүүмэрдээн киирэр. Хаҥарыаҕа хаҥарыалар күрэхтэһэллэр. Сүрүн уратыта Сүрүн уратыта онно араадьыйа онно бу телевидение бырайыак этэ булла. Онтон бу үрдэлбит Тэтим саха араадьыйатын бырайыак. Дьэнни диэн тураммыт биһиги көрөөччүлэрбитигэр дии өссө төгүл тоһоҕолоон этиэххэ, ханна киирэннэр бу куоластааһыны кыттааччылары көрүөхтэрин сөбүн туһунан. Телеграмҥа киирэбит, НВК Саха каналын булабыт уонна дьэ онно Үрдэл диэн булан бараммыт, онно нэдиэлэ ахсын тахсыаҕа аҕыс ырыа, онтон куоластыыбыт, онно талбыт ырыаҕыт дьэ сүүмэрдээһини ааһан тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар үбүлүөйдээх улахан түһүлгэҕэ кыттар чиэһи ылыаҕа. Онон кытаатын, Үрдэл кытта бииргэ буолун, Үрдэл үрдүккэ үктэл. Оннук. Дьэ, Александрга биһиги махтанабыт. Бу сарда кэлэҥин биһиэхэ кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр уоннатын үтүө күнү баҕарабыт. Уонна оттон бастыҥ ырыһыттар бу маннык кэлэннэр, кэпсээн-ипсээн, ыллаан-туойан өссө даҕаны аартыктара аһаҕас буоллун. Оннук. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги сарсыардааҥы эфирбитин түмүктүүбүт. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр тух баар кэрэни, үтүөнү, сырдыгы эрэ бағарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Туппуккут эрэбитэ барыта тупсан, санаабыккыт барыта сатанан иһэригэр баҕарабыт. Онуттан бүгүн күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх буоллун, куруутун даҕаны ырыа аргыстаах сылдьыҥ. Аныгыс эфиргэ Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ.